te Faafeiloaiga Faitauina se upu mai le afionga PAIA le Atua. E avea ma upu tomua e lima taitaina ai le Faafeiloaiga i le nei SAPATI Faapea lona Faitauina. Amuia le tangata o iai le Atua o Iakopo e whai mona fesoasoani. O iai lona whaamoemoe ia Iowa lona Atua. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. O le sami ma mea uma o iai. O le na te tausia le whangaoni e whawawau. O upuia le afionga PAIA le Atua o au maia. E whai ma upu tomua o le whaatalofa ma le Faafeiloaiga. I le mamalu whamatai fia o le kalesia PAIA le Atua. Mai lava i tumu maunga se iao o lava i ano ma whanau. A mea ai o leo e whai ma fonga o te taimtanga ruenga. A le Central New Zealand tutonu. Le susunga i te taimtanga ruenga. Pasta UitualaGi Tanuvasa ata ma le Failesona. Ai maise le Aufaigaluega ruenga tutofi le Atua. Ma le loa o le Matagaluega New Zealand tutonu. E a matu ai le a ao le whaatalofa. Ma le a ao le Faafeiloaiga. I le salafa o le ngaluenga wao. A sofitu sa moa tuto tasi le larolangi. Mai lava i Amerika, Australia, New Zealand, Hawaii, Samoa. Ia e moise fo i o i lātou. Ia o lo whaafonga mai, ma lātou maua mai. Le nei fo i tapuaiga i lunga upenga te whailangi. Fia le whaatalofa i lana uauna. Le tātou te tai au au. Pasta ala i moana. Wili papu ma le Failesona i a tiana. Tai le alofa ma le angani leo le Atua, e tali tonu, i o lo maua le soifua muia e lana uauna. O lo tū le foe, i a wale taitaina o le tātou ngā ruenga e le whaingofie. Ai whaafitai le Atua, i o lo whaafualoa pēr o soifua. I a wale tātou ngā ruenga e pēr na malawina ai le soifua. Whaataro whaatu lea i lau sunga le taitai au au, pasta ui papu, i a e moise le Failesona i a tiana. Ma le Nofosa'o. Ai le ngata foi lea, o le loa le Aufaigaluega, le AUTU o le tātou ngaluenga o ao, pasta pali i a feta ma spau ma le Failesona. Ai le ngata foi lea, o le teu loa, o le tātou ngaluenga o ao, pasta UitualaGi Tanuvasa ata ma le Failesona i a ave, ma le Nofosa'o. Fia le anganga e whaatalofa atu le suafa manu malo Iesu Keriso. Talofa lava. E le ngata foi lea, o le mamanu whamata i fia o le ngaluenga o ao, se lafa o le ngaluenga. Mai lava i le Aufaigaluega tutofi, se iao o lava i se toe tama o le ngaluenga o ao. Fia e whaatalofa atu. A o le nei tae au, whaafitai le lofa o le Atua o tātou auria mai, le nei SAPATI mua o le nei masina no na lua o le nei tausanga fou. Ona vi ia leo le tātou tapa au i langi. I fia lea Faafeiloaiga atu, ma whaatalofa atu. I le suafa pelo Iesu Keriso o ia o le ao le tātou ngaruenga. Talofa lava. O le whailoa atu le tātou Failesona i le nei SAPATI. O le susunga i le teu oloa ia po le taitai mtanga ruenga le Central New Zealand. Le susunga ia pasta Tanuvasa ata. O ia o le awhengai ma se upu mai a whionga PAIA le Atua. Ia e tai ai le tātou savaringa. A o tātou iai i whita ma whaingata. Ia e maise o mea tutupu o le leiso i fuanga. Ai o le a vera na uauna i wha leo mai ai i whinangaro PAIA o le Atua. I le tātou online le nei SAPATI. E o te whaapea atu ai. Talofa lava. A vea ia le whionga PAIA le Atua. Ia veo se whaamanianga a mo le ngā ruenga o ao i le nei SAPATI. Taulawa i ngā lofongia le Atua, ia ana whaamanianga a matamea le Atua i le nei SAPATI. Faaiuina i le alofa ma le anga le lei o le tātou tapa au le langi. So i fua mai a manuia. Whaafitai.
te whawhetai. No tasi mai, ua uliai. Lene sapasi, lene sapasi fo. Lene sapasi fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Galuega, lene sapasi fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Loa au malosi mai, sa Faapitoa mai, sa Faapitoa mai. Salafi malu ai maso, masau ngalemu ai, masau ngalemu ai. Lene sapati fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Galuega, lene sapati fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Lama tone whaawhetai, ia talia mai, ia talia mai. Tele o manuia, ua le mawhai, saunia. Lene sapati fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Galuega, lene sapati fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Lene sapati fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Galuega, lene sapati fo, ia Faafeiloaiga. No maso nei maelema ila Galuega. Morin whaftai le tātou e pese mo levi o mātou o fie, so mea whaliniko le mātou te te pese. Ia mo le vi inga amatai nai tātou le sona. Patano whare tātou te te ao ao, ngā ta fui leo so ngai whailau tusi. Tu e whao ngā ruenga i te tai o tātou ngā ruenga. Mai supervisor i te te tā ngā ruenga sa i o so se tangata o whaafonga mai. Ia ma taliaina nei ana leo e whai ma porkana me whiwhiai i le whionga ne tua. Ona i ana mareo le tua whaatai whanau ti tai mo le sona o tui mai a teau whao mai na il tātou vaiaso Tatalo. Ona au whaia le tātou Tatalo. Ionga awelo mātou te mai ale langi whaatai rau fio no le nefui vaiaso. O Faaiuina le SAPATI ana i Failesona Pese o vi ingo lau fio ina ia whaumina i le vaiaso Tatalo sa whengai marau Matagaluega. Ai ne ngati leo lalulangi Atua mai lau titai i New Zealand, Australia, ma Amerika, ma Samoa.
Whapeo ni whatinoina i nei vaiaso. Mātou ore lea o mātou whalongolongo le SAPATI au whionga i le porkalame ma le Faaiuina o le mātou vaiaso Tatalo. Mātou ore lea i se tasi o whalongo mai po whafunga mai i ei lau lama whaamianga. O i lobe inga o mātou tamaina o Yesu. Amen. O le aso le o le porkalame sa whatulanga ina o le TAUA o le taua mulimuli o le taua o le whātuatua pe o le whamene whionga le atua ana i se whātuatua e le mawhaiona fia mai o ia ai le ngata i lea o tātou iai le taua mulimuli o le whaavai o le taua o le whātuatua pe o le vaiaso sa tātou whalongo ai ia whionga pa ia le atua na tāleina ia te i tātou o le AUTU o le nei vaiaso o le TAUA o le taua o le whātuatua. Pei whamene whionga le tua le tuso Ioane o mau masani i tātou fwoi lea o le taua o le whātuatua. Whai tātou te manu mālo, tātou te manu mālo o no tātou whātuatua le valea. O na o lea tātou toe vai, pāteina na onu whainautusi sa a matina mai le tātou vaiaso le aso mōmore vaiaso e toi whaamatala mai ai le tāua o le taua lea tātou te iai tusi leo whaaninga ma tusi na Failesona men tusi leo whaaninga ma tāpua sukuru lua whai pa sukuru lua mau tātou māsani ai o le mele ori ai le langi a toa mai o no nofo ai ana whamena le whionga le to oi tā lofa ia te utono nofo e whanua ma le sami. Wa warwifo ia te utono ti apolo ua lo toa tele a wā ue loa ua sasao na pō. O le memo mua o te manao e Faafeiloaiga le tātou Failesona po le tātou Failesona. O le ua tātou iai le last minute po le taua whai. Ta tia ia le amatanga i tau antauina le langi ma tuli fusatani lau langi. Ai o tātou whamere whionga le atua oi tā lofa i ate utou e no nofo le whanua ma le sami. Ai sea, a wawar wifo i ate utou ti apolo wai loa ua pupu o naso ko si fia tau o le neilan langi. O e leo le amatanga e tāua a o lona Faaiuina. So, o le manu malo po le sini o le taua, ia whaiu i for taua, a o ai lai manu malo. That's the whole purpose o le sini o le taua i Failesona. So, o taua la le whamene whionga le tua, ua i loa satani, ua tātou iai i le teimi MULIMULI. So, malaya mai po i mua i le taua lea maa, awal poli sa poli taua MULIMULI o le taua o le taimi lea ua tātou iai o le taua o le taimi whai taua o le taimi whai o le whai unga o whainga mele tātou te iai o le taimi o le whaamasinonga o e ola so o umar whaamasinonga o e oti o le whaamasinonga o e ola ma ua tātou iai le final hour. So, o le mea siring tāua i le taimi mulimuli a le taua. O le upulea whapeltania o le awareness. Po o le iloaina where we are. Because if we don't know where we are, we don't know the time frame. It's important. We must know le taimi o tātou iai, e leo le taimi o le whaamasinonga o e woti. A le taimi o le whaamasinonga o e ola, wharinga sutas. Le whaamtara inga so le tātou te tai. Whea o tātou iai. O tātou iai le taimi o le whaamasinonga o e ola, pēr whametu so pēteru, mau masani. A wā, o ona po nei, e a matei nai whaamasinonga le ainga o le atua. A whai e mua le ainga o le atua. Pese are ngā taanga o e whanonga tae li tana li leia le atua. So the question is, are you aware
most important thing on the awareness, where we are. Le time frame le atua, mo lana whanau mulimuli e le o le whawhine, a o le whanau o le whawhine. Pa mele whionga le atua, maumasani le tusi o whaninga, e ita i ele tā rako, e tau le taua, mulimuli manana whanau, o e ua talia Yesu ma o ele, whailonga le atua, o ele le upumonia le atua, e ita i ele tā rako, tau le taua mai o tutoi o lana whanau. So, o le whisiri nā, whawhian whanau o le atua, are we aware i le taimi lewo tātou iai, pia whameli tusi o pētenu, ea mata i le a inga o le atua, a le whisiri nā, o le ale upu o le atua, i e whaanonga ta tā i le tala le lei, because a leise awareness i le time frame, tātou te whaatala lei, i wala au o le atua. Tātou te whaatala lei i le whamasinonga o ola, mo tātou iai, a mataina i le ainga o le atua. Neu a matana launga nei le fitu tausanga i le ngata o sae nisi. Ai whapefulu tātou te taima au mai tono le whionga le atua le teimi muli o tātou iai. Matau mai ati tātou e ala le upu wālo anga, le teimi muli o tātou iai. Pana le fisili mo tātou o e ngā lulue o e tau. Are we aware in the time frame that where we are now? Are we have that awareness? Amena le whionga, ao le are tala i e whaaro o te tā. Ko se ana whaaro tātangata, e le o aware i the time frame a le atua. Pa mai atu supe tēnu. Mea iana sai ni e na pō, o a whea na pō. O le winga o na pō e whaane o mai e le nganga o ke liso. Mo mole pe teo taku mosu matasi. Sai te tono i lātou, ina ua mua i whaeloa mai ti ngā o ke riso. O le amatanga nā. Ma le mamalu e mulimuli ane iai. Te wana nā sa tau a Yesu. A me mele ntusilo pe teo. Na whaania mai a ti tātou. Na ia tu ina mai iai lea ia mea. O mea ia ua whaamutala ina atu i ate utou i nātou. O e whorofora atu utala le lei i ate utou. O man whaamutala ina mai le upu wālo anga. But do we have the awareness? O man whaamutala mai na whionga le taimi o tātou iai. Ai me meina whorofora ina mai tala le lei i ate utou. E le anganga pa ia, e ala na whionga. Pa meo mea ia na whia mai moa ai. Ma whaaso soa mai te awa le atua era na whionga. A wha mene ne nganga wa awina mai le lani. Ne nganga pa ia o le atua na ia whaamutala ina ia tita atua era na upu. O e mea ia nau i aile awa angelu. E fia mata i ai. Rona winga, pero wha mele tusi leo, o ai foi leo, e peru tapu suma lua. Tātou o loi tutonu o le taua lea, le arena. O e olo mata mai. Pa mai rei tu e se ina uma mea mamafa. Aisa, lai mai moa mai a angelu. Le final hour. As you fight for the Lord and the last battle, God is watching you. The angels. As if you to wa tu ne tangata me yo camera. I lungo la wala mo fai saina me yo le face recognition lo wingo lo pule face recognition to fe atia ri ai mata uma o e 4 miliona ke mala mata o e lo ai oi so tangata uma la te lo la watch la to tangata e they aware they have to be careful. Why? Because they watch a camera o vai foi des por kala men sau mai i oi Beltania. O ye ke mana e watch uma ya te o ai male mume do matangata. O ya la tangata de faise me pio, o mana we ya leo. Fa pena fo tato. A we tau to mulimuli the final hour. Technology na the final hour. People are watching you.
Faafeiloaiga le atua mana mai mai le final hour. He is watching you. Faamai o mea ia e fia mai mo ai angenu. E fia angenu e mata mai ai a tau whanau le atua. Le final hour. So tau le awareness. Where we are now. A whai tātou te le aware. Ie Faaiuina whaamatia I tātou. Ai sea, tau le time frame. Tau lo awareness. Where we are. Au e tau mo le atua lai mata mai angelu. E pēra no whai atu. Tātou umane o le technology le wei nei. O mea umau atu e kem ai alu tono le whane ino umau mea umai whai. Faafeiloaiga atua. Faafeiloaiga mata mai. Whai mai o le mele e fia mata ai angelu. Le final battle. How can you stand? How can you do things? Faafeiloaiga e auna I le atua. Faafeiloaiga e servina le atua. Tero tātou e whatana le. Manatu whatau wā. E mui, e whawai, e ino le upumoni. O le si whai taimi o tātou, lai ke kumai o e whili, e kongi maa ngā ruenga, ma e kongi mai lau au ngā le atua, lai ke kai kosi whia isi mea le maa lore ngi. O le kena mei loa pia kākou. Ai sea, nanga yeisi ngā ka whaamu kongu kulua i kongo kākou. E wholinga mai o le tau mo le atua, ai ke leo awea, lai ke ku e kau, mai le au le whili. Fala lave ai oe ngan wenga le tua. Ma ve ai oe. Matangata e whao ngai te apolo te ai. Ma whao ai whawhitau I Tele I ngan wenga. Lule vaenga no na lua e TAUA. O le TAUA o le TAUA o mawhauwhaunga. Si, o TAUA whaaletino. E tau e mua mei o mawhauwhaunga. Faafeiloaiga whai, what is the strategy? Whapena fo le taua. Le tātou te ngā lue mo le atua. Le tāua low healthy mind. Le anga o le whaavai. Ma le manuma lo o lau ngā lue mo le atua. You gotta have a healthy mind. O mele whia tusa whatau tu. O le maha whau. O le la mepa lea Iova. So, o le la mepa Iova o lo finangano, ma lo mawhauwhau. Ta tauna healthy lo finangano. Healthy lo mawhauwhau. Ai sea, pa metu sila o kore nitu, tātou te tau e le peti ai olo. Pa metu kore nitu lem tau performance lima. Awa o penga lo mato ni tau e le wharetino ia. Whamarusia le nganga o le tua. E le peti ai olo. E le peti lalo olo masalo salonga. Ma mema o lunga e fasi sia mta upo le tua. Lo minga tauna le peti lalo olo. Olo lea. Olo le mafu fau. Olo le masalo salo. Olo fama o lunga le upumoni. Olo e te ai. So if you don't have a healthy mind, e avea oe ma tangata e avelo mafufau ele me fai ona le peti lano ono nanga e fau satani ono I o tatou mafufau le va mane so uso e fau satani ono ele mafai ai ona veo e matangata e fa maina vam snongo e ola nanga ye ono e fau satani le amo le po na ole vaiaso wa tautala ai mai folinga ai o le nei, mo pe tero nta pu, mo fe pasuma to. I o to fusia e su ngā titi o to mafau. Ia fa uta. Ia to fa mo le alo fatu noa. E mori mai a te utou pe a fa mai e su Kristo. Fa mai si ane le fusi o to mafau. No minga ole au pena le tu e tita to. You gotta have a healthy mind. E le peti ai olo maso salonga I le whaau le atua. No te whio tau lewa na launga ina le taimi o tātou iai. Ai ate tātou a le maso salo. Lewa na enga lue mo le atua. E isa ngata wa afe kausanga taru na lotu. Ai maso salo a.
E le si fontanga. Si mai lima le fesili mai. Fesili mai. Fia fa mauna maku ele fia mauna mai manga fesili mai. Le kaka kere nga fesili. Ki nga mauna mai fesili ha Aisha. E masa salo. Kene ka ko wa levanga loko e ke loku masa salo. Ke masa salo e fea masa salo masifo. Ai le vai fula ba o ke oi. Aisha, tau fa mai nei tato o fa msino ona. So you gotta have a healthy mind. Le mesato a mes, ko foi kasi ko ele, maure tu so petel. Foi mai a. O le nei e o to fusia e sunu a titi o to ma fo fa. Fusi ma fo fa. Si lunga no ma fo fa. E fa mai ele sunu a titi o le ma fo fa. Aisha, lango le mafau fau o le la mepa lea le atua. Fata oto na ye le mau lea I pēr fata oto e rufu tolu feu pefitu. Fa mai as a man thinking to his heart, so as he. Fa mai lea ole, o tusi o luka. Fa pe ona manatu, fa pe ona, ole la au e fua mai ona lau fua. E a mai tangata le lei, me le lei la te ulu na loto. Ai mai tangata le anga me le anga la te ulu na loto. Ma whanga na TAUA o le taua mawhauwhanga e le peti lana olo. Olo e whasia sia. Olo e te e le matau. O le taua olo. O le taua masalsalonga. O le taua mawhauwhau. Aisa, whamana mawhangana, ia whautauta. Ma ia whamoe I le alofa tu noa e mo lia mai a te outou pe whaani mai lele. Nono inga o le tāua ai whaitau le tusina o roka nai whaamtara tiri ai la. Whamai e fua mai le la au no fua. Wa mai le tangata le leimia le leila e tau no loto. La e moe mai ia. O le ale loto, o le mawhau whau. Lea o le la mepa I ova e te ngalue ai. E mulimuli fai se mea, a mawhauma, whawhena whaumano. Whawhena tu lai mai tupu. Whawhena tu lai mai le ngaruenga le tua. Whawhena le lei ngaruenga le tua. Whawhena ati nai tino mralenga, e ati nai mawhauwhanga, le loto. Le peti olo a e whau. Le tino mralenga. O le vaenga mulimuli o le, tātou pol vaenga lon tolu tātou le sona. E whanango lango a le taua ia Iowa. Ino e tātou te whanango lango I le tua. A whai tātou whanango lango pēra whamerethio ngā le tua e māna I tangata e whanango lango e tangata. Māna e pūr tangata e whanango lango e luna pōki. O mara tusilo Jeremia, tāu pe iwa lau tosi fia mau māsai. Māna I tangata e o tangata e whanango lango e luna pōki o tangata pōki. Malosi whanango lango I lona malosi. E le ngati lea. O le tangata mo oa au e whanango lango I le tua. So ngā luenga lea tātou te ngā lue ai le tau mulimuli. Mea o mai whanango lango I tātou I le tua. Ai sea, o le tua e mawelu tātou malosi. Tāu e tau tātou I tai. O levan whaile kesi lea mau kilani. Ki rone mai aso le whai wai le SAPATI leo na UitualaGi atu. O le wana whai nei kesi mau kilani whai pia. Mana malo. Ana tāu e o saunanga te itai. Whanango lango ai I le atua. Fia wa ai po le ase mea. Whai ai le atua mo le nenga me. O na tāu le te o le nafa upunga e whai wale tātou le sona. O le taua wha le anga. Tātou te I loa le taimu. Whanango lango I lo mafu whau. It's all about the mind. The battle of the mind. Ma whanga nai mai, e repeti lalo ono masal salonga. E whasia sia. So it's a battle of the mind. Tātou te tau ai. You have a healthy mind. Lea ngore la mepa le atua. Ma Faaiuina e ona manu malo ai, mai ona malos. O le sola me tāua tele, the battle of the mind. E tāua na vaailau associate. O ata ngata ia e tau te associate because those are the people that feeding your mind.
Nanga whamene le ufasa mo foi le o manu fele lei fatas, e furu fatas, e lanu fatas, e fele lei fatas. Whamena wana tu, a lua wheo ai matangata e vai, te vai ai. Nanga foi le whamele whio ngā le tua. E fua mai la au iona fua, pero whamtala atu le tusi le o luka e whamtala ai. Fua mai la au iona fua, wa au mai tangata loto mama, mea lei luna loto. So o TAUA ia, o le Faailu company, ai sea, ina ia Faaiuina maua le manos, la o ia le whapasinonga le tu ionu. Vai mulimuli whalango ia ionu, o le tala ia ionu se whatu. Te una e whaiwai, o mea la ia TAUA, mua, o le whatu o tua, ma le alofa i le atua. Whatu o tua me whaitatu ngā lue ai, ma le alofa i le atua. O mea ia e TAUA, o te mai le tala le ia i o se whatu, whai mai. O i o se whatu, o le tupu le aingo saiuta, ma tuina uvailua i sara eru teimi o Solomona. Whanau e Tavita o Solomona, whanau Solomona o Repuamo, whanau Repuamo Aviama, po Avia. Whanau e Avia o tangatana rengo i a Asa, whanau e Asa i o se whatu. Whanau e o se whatu i o Rama. So le lang tal no atu tangata leo yo se fatu fa me tangata na sili lona lofa i le atu na sili fo i lona fatu tua ma tali ton ati sile fio al tala ya yo se fatu ya na mistakes ato si fio we all make mistake in life but al me sili tau ya yo se fatu e wina ia maua na mistake i le ona al tangata le ya fatu tua ma lofa i le atu o le al mistake ai se fatu fai na alu e o maritanga tole o apo le taua o le tupo Israel o le toa sai leo le tu ai sea walu fu e lango le tangata e te e ia Jehova e fia e whaitau nena tāpuna e sfuru walu le tusile o luano fai ngatu na e whamtala i le taua nānu ai wa ofu ese nei le tupu o apo ai ofu i ofu o le tupu ia tangata lea i o se whatu. Waru e lango mea vanea a apo. Ona whi lea, ona wailoa atu e ni o le pule kariota. Tau le su waru whai pui tortas ia i o se whatu. Ona latu whapeane lea o le tupu Israelu le na. Wa mawhawhau tangata ia nawa e tuli loa ia i o se whatu. Ona matua latu o apo, ai le ai. O le tupu Israelu. E leo tupu na Israel o Iosefatu na lato si o ai lea ia e tau wa langa Iosefatu so soani mai leo Iova ia te ia fa leo se ina le ia le atua ia te ia we loa atu fo e pule kariota le tupu Israelu lea e leo le tupu Israelu lea o na lato to e fo ia tu ai lea o le to tuli loia te to te fena na vea ia le atua ia te gata le o Iosefatu a o halu e a foi le o so vale ino o le tatu te tau o le atua o tau o fala molango ia io ino o halu te gata le o Iosefatu o so vale le tau o le Israel ma fili o Israel fa meua o i loa atu e au ia te gata le o Iosefatu au le fili na to tu li lo le aso o ko lo ba vai ko fa o le o pil mene na sa e fiolo per fisina mo ko e la mio so vale ona wina mai le tua so al meta tu so an ai se au so an mai le tua ia te ia na ngai feita o tangata le o se fato tangata e lofa i le tua o tangata e fato tua e wina ia make a mistake a tangata e lofa i le atu. Tosi fiau tau, e iei foi fili e nua pahenga o le taua lea i tutonu a le kares. Mo mua i le tau i tutonu. E iei foi fili o ngā venga le atu i tutonu. E iei foi tangata e whao ngā te aporo i tutonu. Marona i nua le pahenga o fafu. Almana ongana lea o le atua. E tatua mai, i loa whaala mo lang, ma whaatua tua, ma lofa i le atua. Ona, e leo i uswat,
Ia whawhonga mai lau tō mo tangata whaimeleanga. Me o sola lo tangata leo. Pero ra mana tu. Mau e Iosef atu. Ai sola i. Ai whai me o sola whana e nisi tangata rana u. Whawhonga i Failesona. O so ona whana fo i le tasi ni tangata leo u. Ona vea i le tupu i sora elu. So ona ofta ua mea. Ona whai atu i leo ia. I tai ron kariota. I liwane. Ia ni liwane. Rona lima. Ina ia. Ave esi le TAUA. Awa o manua. Mea ngā ringa o kia. Kaka e sola. Kaka whaimeleanga. E kaka whaimeleanga na ngā e kaka whaimeleanga i le atu. E sola ala. Me uso ngā whaanga e le sinaka na ngā. O la hai sola man mga ko. Yes, awa ke ia ai o le furu au. E whawhonga na o. Naka na lea. O Iosef atu. O le tangata e alofa i le atu. O le kaka e whanonga. E whai kaungi iai. Ka punga sumari ho ka koso mai e. Ngai whawhonga nene mea ko sāle atu e ngofusosoa. Ona sa wele o ieu le ateli o hanani. Tangata Vaai u whitalaia wa Faafeiloaiga te ia. Ua whapea mai fo i leo i ele tupu o Iosef atu. I te tau e Nofosa'o i tangata ami o leanga. Marofa atu e ratu e ino ia io. O le mea leo lo i lunga ia te oe le to sama ia io. Ko sa lea kua kakai e o sopa lea. E lango le mea le whekaui. E lango ki ngā whanonga kua le mea e leanga i ngā menga le tu. A lea kua lango. Me le tu wa e wia i lea. Ai lenga o Iosef aku e lo fai lea tu. Whawhonga na uku. I uia kua sa lea tu whai pekonu. Ai peitai sa maua le mea le leia te oe. Ina ua e ave se ina tu pua Asia. I le nu. Maua SAUNIGA lo loto. E sa ili a Iova. Le mea tāua le tangata Iosef atu. E ui ana, e eo na whaale tonu. A o tangata e alofa i le atua. O tangata e whanango lango i le atua. O tangata e whātutu. Whai meo SAUNIGA lo na loto. Sa ili a Iova. Painga, o le tāua la lea, o le fisiri la. O le ale strategy. O le ale au wala le Iosef atu na SAUNIGA ai ina ia manu malo. Ina whameno le whionga le tuam tapuna e lusu. Ua mai awa a moni me moapi. Moapi ma moni. E te o tau maratala ia Iosef atu. Le tele o awa a moni ma afure awa moapi. Pai mai ona whiwhia i leo Iosef atu. E whitau e whipuna e soi foai le mta upuna e lusfu. Ona mta oi leo Iosef atu. O ia wha maalosi e saidi ili a Iova. Matala ina i ia le anapongi ia UitualaGi. Si, ua wha maalosi no na loto ia Iuta matua. Iosef atu le tupu Iuta. A wha me ua wha maalosi o ia e saidi a Iova. Ma o ia tala. A tono fo le vaiaso nei o le tātou prokarami. O le vaiaso mua le tausanga. Masina nei o Februari leo tātou iai. E alu wai prokarami whapene. E alu prokarami whapene. E alu wai le amataina. O le tātou prokarami nei e a fo i lea e whai e fo Tatalo ma na pongi. Ina ia mawhai o na tau le atua. Tātou te whanango lango i le atua. Tātou te whanango lango i le poto ma le atamai. Po le ale atamai e o le tātou te itai. O le tangata i le leilo na Faaiuina ma niso i tātou lau whainga mea. Ai, tātou te whanango lango i ai. Tātou te whanango lango i le mana. So, ina ua i loa Iosef atu o i o le tangata Vaai. Na sui lora na wan. O sui langa strategy. So, e ese a tau o Wellington, toti mantua tau o Wellington o le peru. A whaita, e leisa ngata e a fuile e aru e tau Wellington, e aru ma e leisa au penga. Te tau ala ese au penga. Ia, mai nao e strategy le wha mai na tangata leo Iosef atu. Mai o ia Tatalo.
Ua talaina le ana pongi, ua ia whaaparapoto i uta, ua ia lui le atua. Ua ia whasiri le atua, i lona mana. A whaitau whai pula suma le whaa. Whai mai ua wifo i luma malu ma talo i le atua. Ona tapu le lusu whai pula suma le whaa. Ua tufa i uta whai pula suma le tolu, luma i ova. Ma lātou tamaiti, lātou uma ma tamaiti, ma lātou whānau, ma lātou whānau. No wa nani no le angango o Iova, ya Israelu, tonu le whapotunga o Yeila tali o Sakaria, o le tali o Pe Nania, o le tali o Yeru, o le tali o Matania, o le Salevi, o le whanaunga asafu, whapele o Iuta umai, no nofo Jerusalema, ma le tupu Iosafatu, whaafonga mai ea, me o whitalai mai ea Iova. Aua nei whiwhewe, aua nei mātatau o tōu, wa ne vāo tangata, au ne nei vāo tangata, a waile o si, o tōu taua nei, au le taua ale atua. Si, ese le trality whaongaina, whaongaina le tano, whaongaina le rapongi, ai sea, le ngau tātou iai, le whamasinonga e ona, e whanango lango i le atua, e whasiri i le atua. Prepare lo lea, wesen me o whai. Prepare le leile la tō whai pese, vi inga i le atua. Usi fia i na ua, tau mai o mātou whai e leo sa, whatu i nei mātou tō ina manai. Ui ana whai whamari, na lufu lima tangata e whai na pe pese. Ai fai stato vai pese, fai se rufu lima. Me un fai le leta toninga, fai leta vai pese. Ai sea, le angor strategy, o le aikia na whaongaina, o le awala, e manu maro ai. O whangana me lefio ngā le tua, tātou te le tau ma tangata. Ai tātou tau ma awa le whiri. Masa solonga, whau e te apolo loto a olo. Le tātou tau e whātou i lalo olo. Mai leo na fio ngā le tua, sauni na foi pese. O lai lafi aua mo api le si pito le alia, pito maunga. No sauni e su fatu foi pese. Fai atu na foi pese, tātou sa vali lunga na maunga. Sa vali le si tu o le. E fai tau iai, fai mai ua o sa vali. Au iai au tau tanu, au iai au tau suri e le sa, ai foi lea mo api ma amoni le si pito. Ta only la foi pese. Different strategy. Tātou te le tau whaletino. Whanango lango i lea, nganga o lea tu. Sa wali atu lea. Me whela ano nisi o tātou. Ai no le e le whiri le si pito e whiu e kawanga o e sa wali. Ai mai e a mata lona latu a e atu i lungo le enga. Te whaitawa i e rei. E mauna o lato wala tu lai i le tae ao pe puna e lusfulu. O lato watu e lea ti koa. Lo atu i lato tu vai e leo i o se fatu whape atu. I utai o to umo e no nofo i Jerusalema whanongo no mai e a tau. I a fatu tua i a Iova. I a o toa lo o toa tua. O na wha tu mawina leo o toa. Lo tu fatu tua. Iana profeta. Ma. Pa me fatu tua ile tu fatu tua iana profeta. O no tu manu wia ile. Fa me u fili fo e ele no. O na tu fia ile e era vai pese Iova, vivia tu ile na tu te uma pa ia. Wala tu o atu i luma le o au. Atu atu foi. Fa mnu atu ia Iova. Fa vaulo na lofa. Fa mele fe pule lo suma le lua. Wala to a mata me pese, ma vivi atu. Tu atu leo Iova au uma tanu. TAUA ima, fa nau ma mo api. A moni mo api. Ile maunga o se ira. Ai mai na fio ngā le tua paka o kia. It's amazing. Ne i kaka o se whakumana a wala ngawhai. Mai o lai iai ka au. Yo la so pelu ai ka wai. Sa hui mai pelu makao ma whanga a resi piko. Au,
me SAUNIGA foi Pese ka malo. Ma faiaku le ngu. Ia whakuakoia i owa. Ia whakuakoia ang perfeka. Ka koe ko ing perfeka ala ka i ka i o ngā ruenga. Ka hau whalangolango ai. Po whea lai kuma i ai. Ua mari liu si koho ngā ruenga. Kai. Ka ro whai i aro pati ma. Ma liva si whaithi au si ngā. Koho ngā ruenga. Awa i kai lau kofia. Awa i ke iai langolango iai langa i whara kaimia ki kuma i ai. Lango. Primeiro le fio fa kokoi, perfeita fa kokoi ya Aoga. Saungi la Pese. Wa vivi mo fa mangu, ma o mo mo. Langa le o ka u ele tu. Au kan. Au lilo. Au le ba ai maka. Ma fona me fio ngala tua. Le ka ko ka ma au le bongsa, ele ba ai. Foi meu lá com fa uma kia au a mo mo. Eu mo fola mai. Ka ko yen ko kaua. Me mo ka wo ka ko yen ko kaua ni ka wai. Olha, e lore, where you are. E lo we fighting the battle. Secondly, me no ngua ka wo. Ia, ele leilo finangalo. Ia ma losiro ma fofa. La ora kaua ma fofa. Ele peki ai olo ma masa salonga. Kaua e whaare anganga. E whaara mo lango i le atua. I e sea strategy a lalo langi. Sea wha mai Yesu. Ai se fia mo MULIMULI. Ai se fia whai maari a wawa. Lango Yesu nga sau tu ina atu nola. E kau pusa maari kong kapu sifuru. E ringa i sau e wonga mai e nga sau e wonga. Kako i e kai MULIMULI. The last battle. Kako ke whaitai ma awor ki apo. Whamri mai olo mātou ta mai. Nā ngorbenga o ao lolo lang. Nā ona te itai e whia ngai ma le naunga. Whapeona i ro whamia. Whamangaro mātou se. Whaftai ro whafonga mai whaftai o whionga. Ono o Yesu. Amen. Wilo mātou te maole soi fua e whawa. Au whasi fua tu lau ngā ruenga o ao i le lololangi. Masa ili atu i lau fionga i le neitai ao lau SAPATI PAIA. Mātou te talo Faapitoa i whau unga lau lava nganga. Ina ia mwhaiona mātou tofu langona ina lau lava si ufufonga o le ae whetalai ai. E au wala mai lau au au. Whamnuia i le amtanga rana i SAUNIGA. Se ia o ilona lava i unga. Ma ia vi ia i lau suafa mai AUTU. Ia vi ia i lau suafa e whavau e whavau lava. O leo maia se mau ma le fionga ne tua. E tau mua ai le tātou Faafeiloaiga i le neitai au o le SAPATI PAIA o le atua. O sawhiawhinga nei o le whaisalamo, tā vita e whapea na whaitauina. Ia e whasoso ani mai i a te mātou i le puapuanga, awa e le au ngā lava le o la tanga mai tangata. O le atua lava,
e whaia I mātou matoa. Awa o ia na te solia e waita mai a te mātou. O puia po sa whiwhinga ia le whaisalamo o tāwita. Ua alanga ila wauna le atua mai a whapeifo. O le atua o lona whesoa soani taimi o puoponga. Le taimi o whita, taimi o toatunga. O melela wauna le atua o tāwita. Pe ana lese anoa le atua. O le atua wa whaiai o ia matoa. E whātoi laloina I lātou o e ita mai. Mai tonu le anganga ma le whamoe moe mawolunga. Le kalesia filfilia le atua le neitai ao le SAPATI PAIA o le atua. O loa lala mai ma loo tūlai atu. O le atua wa whaiai o e maa o matoa. Pe ana lesia noa Iova lo tātou atua. E le ma whai na vea I TAUA matoa I lana nganuenga. Tātou te ui puapuanga. Tātou te ui fita. Tātou te ui le tele o lava singa o le soifuanga. E whawhitai le atua. O ia o lo tātou whesosani sili. Whesosani I lo soifua ma lo tātou ola. Soifua tautua ma le soifua wauna. Lo tātou ola ngā lulue le au ma ngā luenga. A le atua wa vala uina I tātou. O le leitai au ua filifilia au e whai masui o le Aufaigaluega. Matagaluega e tolu I New Zealand I mātou. E whai ma whafonga tau MULIMULI. E molia le anganga o le whaftai ma le Faafeiloaiga. I le neitai au fau o le SAPATI o le atua. Faafeitai le atua. I lana pule wha le soifua I lo o tau soifua tautua. Malo tātou ola ngā lulue le ngaluenga le atua. Faafeitailo na au tausi. Faafeitailo na au pui pui. Faafeitailo na au taitai. O lona a au lea. Manutia ilo o tau soifua malo tātou ola. Le a au malosi leo le atua. E fesosoani I tātou. I taimi whainga tā le soifuanga. Ma leo langa lo o tātou soifua maolai. Bea leo sa whiwhinga o le whaisalamo o tāwita. Mātou te ofo alofa ma whātalo whātou. I le neitai au o le SAPATI PAIA o le atua. Faapitoa le Faafeiloaiga le neitai au. I si o tātou taitai. O le na tofia ma filfilia Faapitoa e le atua. E taitaina le ngaluenga a sofitu o le toia fio mai sa montu totasi. Lana au auna I a pasta ala I moana. Wili papu le whaletua I antiana ma le Nofosa'o. Ia le lofo le atua faafeitailo na le lei. Faafeitaila na tausinga I lo soifua. Faafeitai whamalo le whantotoa na ngaluenga le atua. Whamalo le onosai. Faafetai o whaiva mo tiute. E leo mawhaina malo lo. Faafetai e tusa o le vala au o le atua na vala uina ai. Lo soifua e ala I le au ma ngaluenga le atua. Vea le leitai au le SAPATI PAIA o le atua. E whaatalofa ma ofo alofa atu ai. I lau sunga le teitai au le tātou ngaluenga. Vi ia le atua. O lo maitawina e sulo le tino. Le mawalunga o le anga le lei ma le alofa o le atua. E ala I le taitaina o le tātou ngaluenga. Ma la mātou Tatalo. Faamanuia Tele le atua. I lau sunga le teitai au. Le whaletua ma le Nofosa'o o wā le taitaina o le tātou ngaluenga. Le leifoi au e le whangaroina le tātou Faafeiloaiga le komiti. Sunga le AUTU o le tātou ngaluenga au. Lau sunga Master Pali. Ia feta maspau le whaletua ma le Nofosa'o. Talofa atu foi le leitai au. I lau sunga le te waloa le tātou ngaluenga au. Pasta ui tualangi ata Tanuvasa
le wharetua ma le ainga. Whaamalo i o lua whaiva lo fiao, whaamalo tau, whaamalo ngarango lango le ngaruenga le tua, whaamalo le ono sai le whiau ma le ngaruenga le tua. Le foi tai ao e fia e ofo lo fatu ma, whaatalo fatu i te itai o matanga ruenga. O lo tātou ngā lulue matau ngā luenga le tua, vi ia le tua, i tusa o la o tō vai ngā whai te tono le whiau ma le ngā luenga, a le tua na wala au ina ai. Whaatalo fatu le au whi ngā luenga te tofi le tua, mai lava i ona maunga maurulunga, e o lava i alo man nai a tātou whana witi. Nei tai au le whangaloina, la na uauna malo lo, manu malo, Basta pola te vau, a le teo whaatalo fatu, i le nei tai au, whaatai soi fua manuia, fua iato le atua, i lau sunga, i le nei tai au, i avi ia le atua o lo mai tawina, le angare lei ma le alofa le atua, i lau sunga, le ta manu lol tātou ngalwenga au. Ai mai se foio wharetua lau whaingalwenga, malolo manu malo, Fatalo fatu le fatamal tātou ngaruenga wau. Lau sunga Sawaina e liu, mai se le wharitua ma le ainga. Nei foi tai au e le mawhaina tu ina ilano, mai titi le viinga. Ia e fatalo fatu ai, i nei o tātou mātua, tua a, o le tātou ngaruenga wau. Mai lava i Amerika, Samoa, Australia, mani usila nei. Wha maloila au tau vaenga whai. Faafeitai, faamalo Tatalo, ua mawhanawhana i le loto, whaanga e tia i le anganga, ona o la o tō vaenga whai le Tatalo i le au ma le pō, a wā le whiau ma le ngaluenga le atua, ua wala uina ai i tātou. Le ngata i lea, whaatalofa lau tele o le tātou ngaluenga, i a inga te itasi, i a maise foi o i lātou oe o lo maua mai, le nei SAUNIGA PAIA le nei tai au. Wo mai masani o ainga whaatalofa ma ofo alofa atu i le nei tai au i le SAPATI PAIA o le atua. Talo i le atua i e iaila na whaamianga e ala i le tatalaina o le tātou SAUNIGA le nei SAPATI ma le tatalo i le atua. Alofa le atua ma tai mailo na nganga i le nei tai au. I e iu atu i le atua le vi inga tu maulo tātou whaatau waa. Nei masa uma e watu le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Leitai au le alo watu ma le whaaloalo tātou ngaruenga wau, tātou tutula i maima, talaina le tātou SAUNIGA i le vi inga o le atua ua i whaitutoa le li, whamria le atua le leitai au, whaaftai. Wow.
tau atu manengang whalo alo le a tātou whamaulalo atu i rumore tuela li tano. E ori whaia eo whinangalo mo mantou loto, mantou te whamanuina lo suaf PAIA, ono lo ao alofa malo ao angala leilo ao tai nei tapu ao ina mai ai so I fua lo ngā ruenga ao mai lava I lau o tai mta ngā ruenga o a inga tai tasi o lau kalesie nei vaiaso sa mantou tuli vaiaina e ala I tau sanga leo mantou tini tau nuu mai I le toi aso wa mantou Faaiuina ai la nei SAPATI vi ia o elo mantou mtai siringa lava se mea whaapaporeina ai o mantou loto ma whaatu atu valeina ai I le ao mamana ma le ao whaivavenga o lau fionga. E ui fo I na longo pia lava I o lātou whafonga mo mantou talinga le talili o le whaamai wa whaina fo inisi I tua lau ngā ruenga au au. Ai mantou te oli lo mantou atua ma fia o na o le whamoe moe le ola. Wale ngata I le tunga mau lo mantou whamoe moe au o mantou talitonu e iai le aso. E te fio mai ai malangaina tunga mau lau whanau wha talitali. Ma mafuta whaatasi le whamoe moe le ola e whamau. Faafeitai Tele le li ie o no le ngā ruenga lo wanganga. E te ina ai lau o te tai ao ma whaalia mai ai lo fina ngalo. Ina ia mawhaio na lima ina lau ngā ruenga ao I ala e te fina ngalo ai. O na mātou le sāwa vali le ma le pōng sā ma le malamalama. A ua mawhaio na mātou manino I le lumanai. Ma mātou sāwa vali atu pēr ma le fia. E ui lava o lo fōtua I mai whaafitauli. E o ngoti ai lo mātou ola. Ai o se mitanga I a te mātou o e lava lo mātou wali I o le atua manu malo. Mātou te manu malo ai. Mātou te whaamawalalo I o ruma. Tangata anga sala I mātou. Whaamangalo I mātou umailo ola. Whaamole le li I. Mātou si te atu le nei SAUNIGA. Le tula ia I o lau o te tai ao I le Failesona ma le folaina o lau lava finangalo. Whaamole le li I. Ia mawhaio na alu ma le mana e ala le te inga lo wanganga ina. Ia mawhaio na tofu tuina I finangalo mo mātou loto. Saunia I mātou I lau wala au PAIA. Mātou Tatalo whaamole le li I. Ia I o manuia I lunga lau ngā ruenga awa. Mafuta o I lana I SAUNIGA. Ia vi ia lo suafalo mātou tu. Vi o e whaavau e whaavulawa. Amen. Tu la Faapitoa le oina sfuruai o taulanga. Pe whaoa le tangata mea le atua, a outou whaoa o mea. A outou whai mai, nia e au mea o mātou whaoa. O outou whaoa mea sfuruai a outou mea, a toa ma taulanga. O tu awha whanoina outou o le nuu malawa, a wā o outou whaoa o mea.
Ina au mai mea sfurua ia au tau mea malava i whale tu wai mea. Ina iai me ai lo whale. Mai o tau tofa mai a te au re nei mea. O whetalai mai ai ovo au. E o te reto ina pupuni o le langi mo au tau. Masa atur manuia mo au tau. Ina se ia siri o na tele. Whaia tātou tālo. Lo mātou te mai o i langi. Haftai tele i lo alofa. Haftai au whamnianga. Hapeona e whamanuia ai i lau ngā ruenga i nei vaiaso. E tūrao lau SAPATI. O mātou toi ofo i nā atu. Sfurua i o le tupe a lau fio. Hapea foi. O taulanga o mātou o watu ma le fia i lau fio. Wā lava le atina ina o lau ngā ruenga. O na ole lea Tatalo i lau fio whamone mole tamā. Se alofa i ei lau whamnianga. I lunga o lau e kāle sia lo mātou atua. Ti u te mawhaiva o le nei vaiaso le a mātou sawaria. Le atua whamone mole i ei lau whamnianga. Faapeiaina sfurua i mataulanga. Whamone more whaunga ina mo lau ngā ruenga. Ina ia tina ina i so se tu e te whina ngalo ai. Na mātou te talo lea. Whamanuia mai nei tu lalo SAPATI. Lau lawa suafa wa ole matatalo atua nei. Amen. Atam natul nei a e tula Faapitoa nei o le Faaiuina o le fiong PAIA le tua. Pitai au lumana i le Faaiuina o lau whaia tātou talo o le fiong PAIA le tua ni tula tai au. Ia waelo mātou tamae o lo i le langi. Ia vi ia lava lo suafa, ia vi ia o e whavau lava. O mātou o ia mātou luma o lau a fionga PAIA. La mātou Faaiuina. Mātou talo lea le lia mai lea nganga PAIA o lau fio e whamalama ina i mātou teitu tasi. Au lumana i le au le lia au o mātou malama i lau lava fina ngalo. Faapeiaina lo no lau ngā luenga e ala i au fionga. Ia vi ia o ele mātou tua e whavau lava. Amen. Wastusi wa filfilia e lana wauna tātou tofil nei tai au por tātou teitai e ala mai ai a se au moi tātou mau mai lea ile tusi o wharinga o lona mtau pasutasi o lau Faaiuina sila ane i lau tuspaia lau Faaiuina mai whaiupumo mua se iau o ilona whangataina o le whaiupu MULIMULI. Whaafonga maia i a fionga PAIA le atua i le nei SAPATI. Ona tuina maila i a te au le u e pei stoto. Ua tu mai foi le angelu, ua whapea mai tula ia. Ina fuatia le malumalu o le atua. Ma le fata Faitaulanga. Ma e o tapua iai. A o le loto ao le malumalu e upito i tua. La fua i lea. Aua fo i e te fuaina. Aua ua tuina atu inu ese. La tok te solia fo i le ai PAIA i masina e whanga fulu. Ma le lua. O te tuina atu fo i au MULIMULI e to lua. La tok te vavalo ai yaso e tasi le afe. E lua se lau ma le ono fulu. O ofu i la ua i e taltala. O la au olive ia e lua. Ma tu ngala mepa e lua. Ua tutu i luma o le atua o le lalulangi.
A faifo i e fia whaleanga se tasi a te ilaua. Ona lua tuai lea o le afi a yola nguntu. E wha umatia ai ye ua whaila ua mo la fili. A faifo i e fia whaleanga se tasi a te ilaua. E tusa ona whapea ona whasio tio ia. Wa ia te ilaua le pule puni ai le langi. Ina ia le to ifo se ua i le aso o la valoanga. Wa ia i la ua fo i le pule i vai e liu ai matoto. E taia fo i la langi i malauma. Lola faitalia pe a fia. Pe a tufia. Pe a uma ona la Faaiuina la mau. Ona si mai lea o le taua ia te ila ua. Ele manu fe ai. Le ualua e na ile to e le ngata. E manu malo foi o ia te ila ua. Ma fasi oti ia te ila ua. O la tino foi e ia ile ala o le ai tele. O lona ingoa fale nganga. O so toma mai kupito. O le mea foi na fasa toroina e lo tatu li. E tolu aso ma le vainga le mu o le aso e vava ai o la tino nisi mai nuu, mai tuainga, mangangana ese, ma tunu, ai la tau te le ma fai, ona tuina, atua la tino i tunga mau. E fia fo ye wanonofo i nuu, ona o ila ua. Ma la tau oli, ma fe avea i me alofa, a wana fatinga ina e wanonofo i le nuu, e ia perfeta e tolua. A ua mawai atu e tolu malavainga le mua le aso. Ona ulu i tino ina ai lea o ila ue le anganga. Le anganga ola mai le tua. Ona la tutu ilunga ai lea o la vai. Ona ho ai lea o le matau tele i na mata ia te ila ua. Ona la wha longo lea i le leo tele mai le langi. Ua whapea mai a te ila ua. I nā o maia ilunga nei. Ona la o e ai lea i le langi. I le ao. Ua mata fo ia te ila ua o e na fai ila ua. Mo la tau fili. O le tuaso lava lea na tō ai le mafuia tele. Ua pau ai fo i le sefulo o vaenga. O le ai. Ua oti fo i le mafuia tangata. E toa fitu ngafe. Ua mata tau fo i e na tatoe. Ona la tau vivi atu lea i le atua le langi. Ua mawai atu lona lua o awe fauta. O lona tolu awe e vave ona o mai. Ua ili foi e lona tau fitu a ngelu le pu. Ona iaile o le langi o le leo tele. Ua fapia mai. O maa lola o langi ua vea mo tatou tua malona keriso. E faifo ia matupu e whavavau. E whavavau lava. O toi ina foi e lua fulu maltofa. O e no nofo i latou nofo ali i lumo le tua. Wa latou whapou fō. Maifo i le tua. Ua whape atu. Leli e. E au le malosi umlava. Ua mātou whaftai atu i atoe. O le soifua. O le na soifua. O le afio mai. Ina wa e tango i lou mana tele. Ma ua whai o e matupu. Ua ita foi nuu. Ua o mai lea o louto sa. Ma ona po e whamasino ina ai. O e woti. Ma taui ai i au auna. Le au perfeta. Ma le au paia. Ma e ua mata tau i lo swafa. O tangata nuu a toa mali. E whano ai fo i la tau e na whano ai le lalulangi. Ua whamano i na fo i le malu o le atua le langi. O na i loa atua i lea o le atola au o na whea ngainga i lo na malu. O na tutupu ai lea o wila. Ma leo, ma whaititili, ma mafu e, ma le ua toa tele. O a whionga pa ia le atua. Mo i tātou o lana whanau. Tawina ia whamnuia le atua. I le fola ina o lana whionga i lana wauna.
ona Yesu. Amen. Ya o te manatu le ausi le whaafonga, tātou ngaluenga wao, ia ua yeisa fai Pese Faapitoa, tuinatu le malo le Aufaigaluega whaifau, i tātou ngaluenga i au kilani, ia la tau te langina le viinga ua uman saunia, ta tala inai le launga i le nei SAPATI mo i tātou, pamunia le tue lau whaafonga, whaaftai. Matagaluega
ia o te manatu o le avanoa tāua le nei ia o le atuina atu si o tātou teitai o le ua tusi ao le atua e whaamuina le sālefu le nei tuaso whaamuina le mea manongi na ia tāua whilamala i no talo le nei tai au le avanoa tāua nei le avanoa whaaro usi lau whaafonga au tuatu le avanoa tāua nei si o tātou teitai mo tātou launga whamanuia le atua i lau whaafonga le nei tai au Patalo fatu le malu maulunga o le tātou ngaluenga i Samoa tuto tasi le rangi atoa, mai Amerika, Samoa, New Zealand e o atulava i Australia, ia manisi tu e fafo o lo ala lai nisi me fafo mai, e avelo leo, ma leo o le komiti au mamoli atuai o le anganga whamalo, ma le anganga whaftai, e le Aufaigaluega sa taitaia la tātou vaiaso Tatalo, whaapei o na tātou SAUA i le vaiaso. Mai teitonu le nganga o whaatamau Aigaina le kalesia, e ala ia susuenga ma launga tae au ma le fiafi, ina ia tāpena ma sauni ai tātou mole nei tausanga e lua afe lua sfurulua o tātou savalia. Tau lava ina iele ao le Atua, ma whamanuia i Matagaluega taitasi o lalangi. A tātou tau whātasi le tau o whaiu. Whapei o na tātou whenga iai le so. Ia, na watua i leo le whamalo ma le whaftai, ma le Faafeiloaiga i alo i ato i foi. I mamalu maulunga le kalesia mai maunga te Tele o tulava i maunga iti. Tātou o le uso e tasi o le ainga e tasi. Ia Iesu Keriso lo tātou li i malo tātou whaola. O le apuno mai au tuao o le Aufaigaluega le tātou whaamataina le tātou SAUNIGA. I le tātou SAUNIGA le launga po le whiau e le atua le nei tai au i se Tatalo. Lo mātou ta mai o i le langi. O mātou whaftai le avanoa ne o mai le nei vaiaso atoa. Sa mātou su ai masa ili a te oe, ele taua MULIMULI, ua mātou oi ai nei. Mātou ole atu lea o whenga iai mal whiau whaiu le nei aso, alofa le atua whapeo na pai mailo wanganga, a whamaninoina ma whamalmaina, e loto ma whina ngalo taitasi, e TAUA o le taimi ua mātou iai, ina ia aua nei whaaseina i mātou al fili. Whaaftai le atua i lo pai mai, whaaftai lo ngang PAIA. So soani mai lau ona vai wana o se fuefu o le lele. Whaatumuina i lo tumu mai le langi, ina ia manino lau whiau. Ma oi folta ele o loto ma whina ngalo. I lo lava suafa Iesu wa ole ma lau toi nei. Amene. Ole nei vaiaso sa tātou sau ai, ma whalongolongo ai, i le taua MULIMULI, the final battle. E iei le senga o upu i e lua o le war ma le battle, ma whaingo whiena manino le ngana Piritania. O le mela le tātou te siro ini ai le tātou whiau tāu nei ma nei vaiaso, e leo le last war, a le last battle. Le battle leo whai nei, e leo tue mamao, o na pai le i le unga o le taua. Le taua Tele. A olo whea ngai tātou ma le taua le whai nei. O le taua olo iei le ola ma le oti. Ma fuanga le whai ngai nai o le taua MULIMULI. Wa si tia mai e Satani, o ana au, whalinga sulua sulfitu, e tau Faapitoa lava e le mo na fufine, e tau mai o totoe o le whanau o le fine. Tātou malama i le puwaloanga, ma le ata o le fine po le kalesia o ta whea ese, ma le upumoni. E leo toi popole la esa tanya na ita ia e wana le ese tina, e le ese whanau. Peitai, o loo si taua o ia le taua le whaiu, mai o te toe o le whanau le fine,
Fai mai tu si mātai e losul wha a whai ma whaina i a whaseina. Ona ma whai lea o na oti ai mai tātou. O le taua mulimuli la lea po le the last paddle. O awal pung sa ma awal malmalama. Whaapei o na wala uina i tātou e le tua. Manatu au tua tolu sa whaavai ai po tu e whalau te leina le nei le Faaiunga. O le whātua tua e tau ai. O lona winga, e leo se tau e tau ni pelu, mani tau, mani pulfana, mani vaale le tau. O le tau e tauina, e whaalea nganga. O le whātua tua i le tua e tau ai. Ai sea, e o mai le malo ma vaale le tau, o mai awal pong sama, ma le tau e si mai l'altino, a e tali i tātou i la le nganga. Ona tāua la le an tātou malmalama le le il taua lea, o le taua e tau, o le taua o le whatua tua. Ma le alofa i le atua, ma le alofa o le atua e fusia i tātou i a teia. E le mwhain tātou manu malo i so tātou malosi. Ai fai mai le Ioannes furono fau pue tolu. Ua o manu malo i au tau loto tele ua o manu malo i le laulangi. O le manu malo lau kiriso i le taua le whatua tua. E mafua i ona tātou manu malo. Le Ioanne mtau pue sfurvalu na fisilia pilato i a Yesu. A tu Pilato Yesu i luma Pilato silinga o es tupu. A e tali Yesu o lea lava. A o lo malo e leo se malo i lalo nei. O lo malo e mai e le mai i nei le laulangi. Ana fai o lo malo e faavai lalo nei se manu wa taua o ona. Peitai. O lo malo e le mai le langi e mai fea e mai le langi e fa le nganga le malo. O le malo e tau le whatua tua. O le malo e fusia i le alofa i le atua. Ona o le malo i ailo na wha moe moe. I le ola e wha vau e mafua. Ona o Yesu e na o Yesu e wha ola i nai. O le whātua tua i a teia e manu malo ai tātou. La tātou whafonga. E tōrua e mea tāua o te mana e pai ai i le neitai au. O le talaanga o malo i e lua. Malo satani ma le malo kiriso. O ai tonu wale tau le taua le whaiu. Awa e tele la sanga o maloia sa tau ai mai ai le amatanga. A o ai tonu ale tau tala i ai fe awal vaiaso nei. O le taua whaiu, po le taua mulimuli. Ina i e malmalama la, o le atatu oi le fionga le atua. I le vaianga mo ma whaamatala le history, po le tala whasolpito. O le malo le atua, ma le malo satani. E lea o lo tau nei, na mata mai lea tau ai le langi, ua whai mai lalo nei, ua lata nei o na Faaiuina o le tau a lea. An tau a lea tātou malmalama le e o sili la mo mua. Whape whea na tātou loa, tangata i e tau. Nanga e lea na o tātou se tupulanga na sau aile kalesia po malo le tua. La tātou vai vava ai se i whamatala el tuis PAIA, o malo te tele luolo i nei laulangi. E le malmalama i ai te tele o tangata, o le mafuanga. Ua lotu satani, ma o mailo na malo i te tonu o le kalesia le atua. O na fe vai e ai lea ma fe taua i ai lotu. Peita e ai whaitau tuis PAIA, ma tei e luful whawhau pues fumal wha. Whai mailo po isu e tala inar fo i le tala le lei o le nei malo.
malo ai, le malo le tua i le atu laulau uma, e whai ma moli mau inu uma, o na o mai loa lea o le ngā taanga. O lea lawa tātou i le taimi whai u lava o le malo, o na o mai loa lea o le ngā taanga. Whafonga. Se o tātou li liu tus po ea tātou mai moa, i malo i e lua. O le malo keriso, ma le malo satani. A tātou mai moa i le mātei o mua muafa upo sulfitu, o lo e ina ngafa o le malo le tua po le kalisia le tua. Ma o le ngafa, na amata mai, ia Abramo. A le ngafa o Yesu, ua le taulia le laulangi tuai anoa ma le lolo. Ai sea, e leanga wa uma le whaabisinoga o le nala laulangi, mai le fia se lau afe pe miliona tangata na iai, e na alto o valu ana whaolaina. Wa uma lare nala laulangi, a wa tātou sau laulangi le tala mai o le lolo. Ona amata i lole o le ngafa o Yesu, po le ngafa o le kalesia, po le malo o Yesu, Abramo i a Tavita, o le taimi o Israelu mai tu ainga sfulma lua. Tavita il tawhianga, o le taimi o Utah, ena tu lai mai to luam Peniamina, ina ua vaialuaina le malo o Israelu, ina ua maliu Solomona a vailua le malo i a reo poamo le atali o Solomona, ma iere poamo le au ona a Tavita na fau vale le malo. O le taimi le o Utah, se eo el taimi na whaatawhea Utah e Papelonia. Ona tula i mai ai leo ma vaenga lon tolu. Hoi mai e tais fulfaa tupulanga. Vaenga lon tolu leo el taimi leo tu whaat singa o tangata Samaria. Na o mai el tupu asuria mai malo ese. Faafeiloi ma tangata Iutaia. Na mawai leo el Jewish nation. Lea fio mai Yesu. Wa vaelua mai ai tangata Samaria ma tangata Israelu. E le fetala noa i se iwanga name tau pusinisi. Ai sea e ita lesi. O lo na wha loa la, o le malo keriso ua fio mai keriso, ma Faaiuina o lo na malo, le malo le alo fatu noa, le tātou te iai nei. O na so le le ti a tolu wha, ma le ave o le tala leinu ese, tu lai mai ai le lotu kerisiano. Sau le kerisiano, au filfili sa tani o la a lotu. Se lai loa korinito mtau po sunga tasi. Ele se me ofo ai, waliua sa tani o ia maangelu al malama. Ele ngata lai a te ia a oana au auna o ana apostolo, na whole system, o le lotu kerisiano, peitai o le lotu a satani, po o le malo satani wa ofi mai. Sau ai ale mai ti a tolu wha, te i PAIA le afe lima tasi fitu. Le ana tu lai mai ai loa o le Tele, ingo ia matini lutelu, wana i loa le mea o iai matautia, malu ese ai. Ma mulimuli mai ai matau fai malepe ai loa le lotu, sa tau o lotu kerisiano, po le lotu katoliko. O le katoliko, o le ingone sa fai ingone nai le lotu kerisiano, o le universal, mai le teimi o Yesu. Pei tai wofi mai Roma, ma avea le au lotu o Roma, o le Roman Catholic Church, le lai tu lai mai ele e kalesia le a Roma, mai le tolu tas tolu, e o mai le so. Ma wawi mai e sa tani whaapipi ilo na ngafa i a Peteru. Ana tu uai lea ua le o Yesu e te pule, a ua pule le pope i le langi ma le laulangi. Lona lima leo o vaenga o le ekalesia le tua. Ona uma lea o le vaenga le kerisiano will take over le pope le lotu kerisiano, Roman Catholicism.
A o sola mai ai tangata i le lot protisano. Le ana sola i maunga i te maua nai whalinga mta upo sulua na sola i maunga. Na sawa i lea mai tasi leima tasi fitu, se i umma le leile walo anga Tele luaf tau se lau, i le taimia William Miller. Ona tula i mai lole o le kalesia sufitu o le toe fio mai, tasi walu ono tolu. Ma mai le fe au angelu e to tolu. E sawa e le so, wa umalo na taimi wa tafea, faitau whalinga mtau po suma lua. Ai, wa o tu watu le au, ie wa te toe, whalinga sulua sulfitu, o e wa te toe, o e tausi pora i ngā le atua, ma le mau ia Yesu. Ia, sisila i le tūle a keriso. Ai atu i le tua satani. Wa ui satani malo, ai faitau li seiam tapu esfurma le lua, esfurma le fafa upo esfurma le tolu. O ina nam tapu ma le skelu elu esfurma le valo. O whamata lai le talaanga, o le fofoina ma le tula i mai a satani. Malona malo, whaingo o le tupu o turo. I le tusio o Tanielu o whaingo ina, o le li o Persia. O pipi satani malo le lalolangi. Ma ua ala mai aila na pule. Si silfo e o tau isawanga. Papelonia, na Faaiuina ia Isara ia Saita, whaatawhea mai no o le atua i Papelonia, leo mais ia Tanielu mo na soa i tolu. Me taima Persia, tula i mai kuresa ma tuli ese ia Tele a Papelonia, whapaupau. Peitai, o nātou si fwefo ili taimi o me taima Persia ia, sa iai fo il Faafitoa le lea tula i mai il taimi o ai foi o more te kai mai seta na sauai nai le no o le atua tula i mai Eleni al malo Eleni tau mawhai ilana filosofia o Aristotle ia malatou Plato malatou ia e whaofi mai lea o onga se filosofia Eleni le kalesia peitai na mahanu mahalo pele atua mai ei lana vanga na toe mai o lona wha o turai mai Roma wha pau mai le taua Tele pina e le tau sanga tasi o no valu lea sa tulai mai taua na take over e Roma i le malo Eleni ma sawa ia se i o na malepe il Faafitoa ti a ai tulai mai lole ululo na lima o le Faai po le vaena lea po le Roma pope lea tulai mai le lima tolu valu. A sisila lai le leina le tusi o keriso o aina fasiotia ia o nu o iuteia na molia a o Roma whapaupau na fasiotia. Ma fo angalai whaitau whalinga le sufitu whabasfolu mai e to o lima ua pau o lai tau tara le teimi o Roma pope, o lo iai le tasi o Amerika, o lo sau le tasi e tusa na pupu, tu whaatsinga o lotu ma le stete le whainei. Ai sau lolo na valu o satani, le whai mai e tau mai o tutoe o lana whanau, le iai le aso ma le whiau, tau tisila mai lai nei malo e lua, o le vaina whaai ua leo le kalesia le tuola number 8 o e ua totoe. A taula le taua mulimuli le whainei o le taua i le vā o e totoe le whanau le tua o e totoe. Oai, wharinga sulua sufitu o e tausi poro i ngā le tua a taofi le mau ia Yesu wharinga sului whaupasfulu o le mau ia Yesu o le nganga leo valoanga. E lua la mea tele ai lo ai e utitoe, e tausi polo inga se fulu e le tua a fiai ma le SAPATI aso fitu, a toa ma le nganga o valo anga, e ia te ilato, o me ia ese ma ia le tele o lotu, whapeo nei ai nei.
Fa mai la le fionga le tua e sausa tani e tau ma e o te toe. O le vai sa talo la nei, o le sa tatou talanoa i le taua lea. O ma vai isi vai na fitu o le kalesia. Peita i wa tatou tau nei ma le au al pongsa. O le so o lo whawhia ngai tatou ma le Union of Church and State. E saua le teimi o satani, o tau ale remnant. O le tau ala leo, o le teimi leo o tatou iai. Ki o tatou te sisile sisi awala e au mai ai. O le church e tau o le kalesia o le tūlas fultasi. O lana mission, a lana organizational structure, la whaalia mai te tonu o le whalwhitawhai. O lana history, talaanga, o le teimi e tūlai mai ai, o lana wheau mulimuli, o lo whaalia e ala i le ala o le atua, salamo e fitfitsul tolu, whapei o na whaalia i te tonu o le whalewhitawhai. Sisila, o le kalesia lea o le tūlas fultasi, po le tūla mulimuli lava, lea wa tātou iei nei, e ielo na ata ia Israelu, o Israelu, na tu ua Israelu ia aikupito, a whai maimo molko nito mta posfulu, o na whaaui le tua, i te tonu al sami ula, ma papatiso inai. O lona mta Vaai, o le tula fono na mai na tu sie a ao le tua. O le remnant, e tausi tula fono. E le ina ia o la ai. Ai lo ai wa uman faaleina ia el maliwa Yesu Keriso. Awata lava o Israelu le tino, a le toi au mai le remnant, i le taimi whaeu. Tal tonu tu la fono le tua. A sa ili ka te sa paenea. O le whamsinonga o e ola mo le natu pulanga. Si silfo i ese lava le mea. A sa vali mai i ko sena il mena i Israelu. A sa vali takanta malosi, a sa vali anga i Jerusalema. E fast full waso te sa vali ai. Malau pek ai ave. Average. Peitai. E fast full te usanga na ta milo ai. Israelu ai sea. Ona ole le fatu tua. Na whano umalana tupulanga, luas full tausanga nga ilunga. I le vau. Ai e matautia le upua le tua. Hoi mai le tua, e leise si o tau e o i kanana. E feo ti malawa. A oa o tau whanau. La tau tau ave o tau tino. Mo le fast full tausanga. Te i o ana umanoti o rufta a ole i kanana. O le hata o whamsinonga o e ola le nā taimi. La tau umana le whatu o tua ai mui na o ti il toafa. Se i wāna i la tau sfuru iwa tausanga ngā i lalo. Na whaola i le tua e a vea ma whaawa wina malanga alo noo. E whape nā fwoi taimi whaeu. Ua tātou iei nei. Wo o nei le teimi al whamsinonga. A whai o le teimi al whamsinonga ai te le te tonu. I le kole le tua lo soi fuanga. Ma le whiau e na o Yesu e whaola i nai. E umata tau i lalo nei. E le mawhaina ur whale le langi. Si sile foi o le teimi leo tātou iai. Ma le tau o lo tauina le teimi wa tātou iai. O lona taunu unga, o le ola ma le oti. A whai, ai te le whatu tua, ai te vai le ala. Ma e le te tonu. O le whamsinonga o le oti le whatali. O le teimi sili lana in TAUA. Ai e manao sa tani ta te vai o le taua whaeu. A o le taua le whaeu, o le taua le te tau ina ai le so. Le remnant, o le tau maau al poinsa a e fail, ua e oti. Ai se a langa le whamsinonga le whaatali, le ata o le kātesa paenea.
O mea ma whatau ia Israelu e la tu wata i e wat toe leo tātou iai nei. Tātou whasolo pea a si tātou mai moa mai mauti noa o le teimi lewa iai e matau tia lon TAUA. Le hata leo le whenenga tuai. Tau te matua le tu sia mātei o nai au mai le tua le atau le wati. E whai tu la TAUA le wati nau mai Yesu. O le ono le tae au, tau le tu la mua o le tolu i le tae au ai tau nau le tu la tolu po le iwa le tae au. O le tu la ono po le sfuluroa ma le tu la iwa po le tolu le uri. Whenenga tuai, mai le fofuanga, creation e tau pa ua a tamu. A tamu le kōn mua le tu la tolu. A so le ma Enoka, leana a veoreina. O ia sa valo ia Enoka, e toe fio mai Yesu. Sa tau na valo ia le sau o lolo, ai le ai. Na valo ia le toe fio mai o Yesu. E peifa o le hata il wheneng fōu. Tu lai mai lole o noa ma le wheau, o le a sau le lolo. Si le whai o tō i le laulangi lea na wa uma lolo leo tātou iai. O le kolmo mua a per amo e tau ia tāvita. O Israelu tino o le ata o le theocracy po le pūlenga le atua. Le ielo na ata i le remnant i le so. Na so lea ma le tula e tolu o le pāseka o le ata o Yesu. SAUNIGA ia o le malu. SAUNIGA sa whaiata uma ia Yesu ma le tala lei wheneng fōu. O le tausaminga lalo na ono. O le ili ngā pū. O le alangaina leo le wheau o le toi fio mai Yesu. Lea sa alanga e William Miller. Sa te tauna alanga William Miller le mele na so i le tulaiva o le whamsinonga o e oti mai ola. Ai le ai, na alanga William Miller o le wheau o le toe fio mai o Yesu. Tai PAIA o Enoka. No mai le tulaiva o le tausaminga o whale aptanga. O le aso mua ma le aso lona valu e tausi e pe o SAPATI aisa. O le aso mua o le fofuanga, o le aso lona valu, o le ata, o le iunga, o le malo satani, ma le manu malo kiriso. A whaitau tusile o le vitiko e lusu tolu. E fitu le lei tausaminga. Tausaminga o le paseka, o le uluaifua, o le pentekoso, o le tausaminga, o le ilinga pū, tausaminga o whaleapitanga. O le tausaminga o whaleapitanga, le nala e valu aso. Ea, o le aso mumua, ma le aso lo na valu e fitu aso o tausaminga. A le aso lo na valu o tausaminga, e tausia pe o SAPATI. O le ata lea, o le manma lo kiriso i le angasala, ma whauma ina i le angasala. O ili ngā pū, ai le ngata i leo o tausaminga, o lato wata ia el wheneng fōu. E whaasino uma i le tūla e sfumaltasi, o ai o le remnant. E fitu tausaminga. Ai ana whai e leo o le mariuma i Yesu, e leo ngā uma tausaminga na fitu. E nā fio mai Yesu au mai tausaminga lo na valu. O le tausaminga lo na valu, o le whamantunga. Whai tau mo mual kronito mta upus fulu. O le tino, o le areto, e tasi lava le tino kiriso. Peita, e ai le to Tele. Ona o to Tele o le kalesia. A e tasi le tino ya kiriso. E whape nale so. O sala lau solo o whanau le atua i le lotu, ma le lotu. A al wheau o le tu la sultasi, whai mai le angelu le wheau lo na wha, le tusi o whaalinga. Whaalinga mta upo sfuma al valu wha upo wha. Na o whaaloa al tasi leo mai le langi. Whapea mai lo nu ua i o tau o ese mai. O sala lau whanau o le atua i lotu ese.
Al fe au mulimuli le atua. O le au mai lo unu ue. Ala wa il fai fana wa le atua I Papelonia. Awa mai le fe au tātou te o ese. Aisea, Ioane mta upo esfulu. A fio mai Yesu wa tasi le lafu mamoe. Te le lafu mamoe po lotu ese o iai. Ma o onga ese. Ae, e fio mai Yesu o to e tasi. Aisea, fai mai ele, Ioane le esfulu. E whaalonga mamoe lo leo malata o mai. Ona tasi ai leo le lafu mamoe. E tasi leo mamoe. O le so, wale whaalonga tangata il me whai meila fionga le tua. Au whaalonga ia latou lotu ma latou tapo inga. Mafu angana whaingoa le tua lo kerisiano o Papelonia. E saule upu Papelu o le wha ese ina. Wa ese ngangana, ese teltonunga. Ai tasi ale tuspaia. Ai e te vai ai. E fealfani ase uso ese lotu. Ai te lanoa loa me tau lotu. Misa loa. Ai sea langa ua lotu satani. Mafu angana whengitai le teimi leo ua tātou iai. Tātou te leo tau man tangata whapaupau. Ai, o le te leo tangata lava o lailo lotu. Ala foi fifilo iai whanau le atua. O I lātou o e wam e usita I le atua I le malamalama o lo iai. A leo walau nei le atua I le so lo nu e o tau o ese mai. Ia tasi a le lotu. Al whaale lawe la o tātou asfitu sa motu rasi. E tele teimit whaalonga I le ngole a lo nu e o tau o ese mai. Tātou te manatu loa. O nai e kalesia lae e le o iloa la tau le upu moni. E moni. Ona ua pau al mama lai ai. Ai e la vea I foi ma tātou. Because o tele o tātou e alanga upu moni a o lai ai winga o Papelonia. O a winga o Papelonia e ita. A ita wale ilo foi sesi. Aita wale kea fo il feaule ave. Aita wale lo fo yo noso. O vai tangata e whanau manawa e tasi o uso o tua whawhine. A wo ona ese lotu. O feaina I ai. Wale se alofa. Whale ainga wa ai. Ai se alanga wa lotu satani. O le whanau le atua o e ua tutoe e le ngata e tausi polo e ngā le atua e whaavai le alofa ai e le mea tāua lava o le mea tāua e tāua o le whātua tua o le whātua tua e ilo ai whaamangalo I lo nausu a tangata whai tau tusi o lukam ta upo suma lima o lea whai maile upo Yesu a sa el tangata nalu e faile whatoanga lona matai. O whai atu lona matai I le me whai. Ona na tea I leo le tinga a ngā ioi ma whaile me whai atu ai lona matai. Ona tautala leo Yesu I le me leo le whatotua. Ia whai mai loa I le Yele au so. Se whaamtala whaafela o le ale me tau o le whatotua. Whaamtala lo le Yesu. O le nganga whaamangalo. E ale nganga whaamangalo. A whaafitu ngā fulu na ngā sala lo uso I ate o ile aso. Whaamangalo I ai. A salabo o ia. Ta lia fia lo uso. Langa lau salabo. O le tangata lai loa whaamangalo, e tupu lo na whatutua whaafonga le tali e lau so. Whai mai le tali e lau so I a Yesu, o I le atu, Yesu e. Ia e lofa whaatupu lo ma whatu, ma tele ma whaial na mea. Whaafonga mai, e tasi al mea tātou te manu malo ai.
i le taua le whainei o le whātuatua. O le whātuatua. Ai whai tau le mua le Ioane le amta apu e lima whai pue wha. O i lātou uma o e u whanau mai le tua e manu mālo i le laulangi. O le nei whai le manu mālo e manu mālo i le laulangi o lo tātou whātuatua. O le taua la le whainei e testa ilo whātuatua pe e te iloa whamangalo. A e le iloa whamangalo wa o tia i nalo whātuatua. E le ngata wa o tia i nalo whātuatua a lewa e ai teimi al whamsinonga wa e o tia i e whavavau. O le winga nao le taua mulimuli le tau ai tātou o le ola ma le oti. E paualal me te manmalo ai o le whātuatua. Ma le whiau o le teimi nei ina i whātasi le tino o keriso. O le walau ia Papelonia o ese mai Papelonia. Tele tātou o lea mi o wha Papelonia. A tau na oti nā mea. Oti upu e tau talai. Ae mulimuli a keriso ma le tonu. E mai le tusi leo Ioannes fulon tolu. Aua tau te whiwhewe laulangi wa au manu mālo i laulangi. O le nei foi le manu mālo tau te manu mālo i laulangi. Le a whātuatua i a Yesu. O le whātuatua i a Yesu, tātou te manu mālo i pēr. A tātou o le whalwhita whai, o le sili, o whea o iai e o te toe, e te vai talaanga. Saula o Pateriaka, Israelu, Utah, no o Utah ma Samaria, se o mai a Yesu, e lima la sanga mai whenenga tuai. A mata mai ai au Pateriaka i talatu o le lolo, mai a atamu. E tau mai a Yesu, lima leila sanga. Ona saulea i le si tu il whengi fau leo tātou iai, wa awha tasi whenenga tuai o le kalesia le vao, whai taulanga. Ana saulo leo le kalesia kerisiano o whaavai le baptisonga, o le atau Israelu, o le vai sa whawhano ai a ao, o le au whai taulanga i whenenga tuai. Ana so lea ma le areto i le Faafeiloaiga, whenenga tuai o le atau Saiuta, al whenenga fau o le kalesia protestano, o le lao aila a reto o le whātusa o le fionga le tua. Whai mai le tautinonga lot protestano. Sola scriptura, o le winga le namea, e na o le fionga le tua lava, e taulia ma whaangaina. On tu lai mai le tunga la bepa ia, i le tu saute le atola au, o le tu saute o le whalwhtawhai, po le potu le o le mea pa ia. Le tu le mele kalesias fitu, ma le whiau angelo tolu na ave le langi atoa, whata amilo. Le malama na sulu atu, o le whiau mulimuli le atua whiau angelo tolu. Ai whaiu, i le remnant, po e to toi el whanau el fine, e tausi polo inga le atua ma le mau ia Yesu. E le ai la se si la sanga i talatu. O le mea silin pa ia o le ato le langi u toititi e fio mai Yesu. Ai pointi a tātou ma whaali mai ai tātou. O oe maa u le tau le taua, langa o tātou o le remnant, po le vaenga whaiu. Oe o tutoe, o le ekalesia le tua. E ala tātou o e wheneng fau. I maa lo te tele ai e lua, se vai pe Yesu suinga. O ata io e kalesia e fitu e le tusi o whalinga, wheneng fōlea. Sau mai a e feso, le ana amataina lot kerisiano, ti a e tolu sumal whana amatan whaasol mai ai, sau ia se murana, le a tolu solfanua ua mumu, e feso solfanua pa e al whamau whailonga il whalinga e ono, so ma se murana ua mumu, so perekama wa matua uliuli ya wa ofi mai tele wa onga se. So ole matua tira o solfanua lanu sama-sama.
Ana solo le masarateisa o mea wa tutoe mai teimi o sauanga. Ala lava i whanau le tua. Ana solo le mafilate fai al falfaninga uso. Wa sauanga le tasi fitu I vavalu. Lea sa saua I nai whanau le tua e Roma pope. Awa pu e whatangata o taua pope e piono. Ma ave e loka I le e Napoleone I Farani se io na maliwai tasi valu o. Ona e fai taule il falina su fit fa bus fulu. Hai mai to lima malo o pau. Oi, Papilonia me time persia Eleni Roma fa pau Roma pope wa uma. Olo ia le tasi oi malo America. Tu lai mai tasi fitu I vavalu. Natalia ai il malo Farani, il malo America, il malo tutto tasi. E il teimio Roma pope ai tu lai mai America. Leulo nono lea. Ai so leulo nono America. Male man fe ai le falinga su fitu. Wa ia ni fos fulu o malo o fatasi. A ua lilo ingo fai. Falinga su tolo e tasi ale ingo fai o le kalisia katoliko Roma. Ai o mai il falinga su fitu. Ua lilo ingo fai. Oi, o loto portisano le o to e fo il tina. Leana tatou mai moina I le malaya o le talafasol pito. E le mawai tele atu o tau tino ngā lotu o il teime to e fo iai I le tina. A reuru na fitu na utu lai mai. Lewa ngā ioi whaatasi nei Roma pope. Ma loa o whaatasi, lotu tu whaatasi, mo le whaamalo singa o le saa. E amata loa lana, e lol fam sinonga o e ola il falinga sumatasi. Ona mo sunuina loa lea o le Vatikana. Aisea, ele MULIMULI ia malo o whaatasi. Ua se ma whaalateina I la tau el manwheai. Po le pope lea. Lea tau le fine le ti el falinga sumarfitu I lungo el manwheai. Sunu role Vatikana atula I mai masatani leulu lona valu. E tau mai ua tutoe. Te foi ai le upu lea o e ua tutoe. Oi, o tātou. O lea ua iai le taimi. O lea ua iai le taua whaiu. O I tātou e taua o e ua tutoe. Ai whasolo il Paseka. Ma tau saminga e 5. Se o mai tau saminga o le whamantunga e valu iai. O lau le te e PAIA lena sa PAIA momua ona o le tātou teimi. Ai o le tāua nei o nei mea MULIMULI whalawhitawhai. MULIMULI le valoanga. E MULIMULI le talanga o e kalesia le whengifo. O nei mea uma. E whaasino lava. Ia I lātou o le tūlai mai I le numera valu. O tangata e taua o le remnant, po o e ua tutoe al whanau al fine. O ai, o e tausi polo e ngā le atua, ma I eile mau ia Yesu po le nganga o valoanga. Sa moa tu do tasi o te leo tau tala tu I fafo, a leo tau tala I tutonu ia I tātou. O e le tau le taua, ma o le tau le taua. A le taua, tau te leo mani whana e tau manista ngata. O le taua o le whātua. O le taua o le tani tonu I le tua. Silsil foi, o le ata o le whalewhita whai, lea sa tai mai ai e le tua le nuu o le tua Israelu. E tai mai le langi. Mose, tō fiel tō tolu, whai tau tu si a mosa o ai. Mose lo nusa I goia arona malona tua fine. Leana ia mai I goia Miriama. E pia o le ata le iei tātou e tō tolu ofisa o le executive. O le fono, Failautusi, ma le teutupe. Nā le tolu a. O le sootanga la o le langi ma le kalesia. Faapeiana so o le teimi o Mose le langi ma le nuu o le atua.
o le anganga PAIA. Na whaatonu mai le langi. Whaasolo mai ai I lalo I Matagaluega, whaasolo mai ai I local church. O le TAUA nei pe ai le manama mai ai. Langa o tātou Samoa, e ese le whainga o le lotu na ola mai ai. E fono le no pe talia se whaifeau pe le ai. A talia le whaifeau, ia ua osi le whengainga ma le whaifeau. Mai o le whengainga ma le tua, e lea la ua osi le whengainga ma le whaifeau. Ai le whapena le kalesia le tua. E le ini osi ngā whengainga. Se I vanga nā o le whengainga le wāo tangata ma le tua. No si whawhea, no si le aso na paptiso ai. Na vea ai o ia o le tangata o le whengainga. A susula le whionga le tua, le tusi leo tani le sfulma le tasi. O I lātou na leanga I le whengainga. O leanga I lātou I le tua. A I lātou na o sia le whengainga. Na lātou loa le tua, ma whamalosi, ma whai me te tele. Pau al whengainga lo I le so, o le whengainga le wā o tātou ma le tua. O leo o tātou I nei le teimi o le whamsinonga. E whaasolo mai lunga le whaatonunga o lana e kalesia. E le whaingo fiela, because e te tee I ai tātou. E te tee I ai manatu o tangata. Ai malama le il whalwhata whai. O lai sila fofongo Iova il whanau tangata. Pe I ai se ua poto. Ea e sa ili I le atua. Sa ili po le ale fina ngalo o le atua. E le sa ili po le ala na me mau le lotu. E le sa ili o na manuia, e sa ili le atua, po le ale fina ngalo le atua, Roma mta upo sulima. Ea, o I tātou o se tau langa, e ofo I nātu le atua, e pule le atua I le ola, o le tangata. O nei mea uma mwhaina whaangara atol teim, e au ili ai, ai whaasino ai le me tasi, o e ua tutoe, o le vaenga MULIMULI a lea o le kalesia le atua, o lo o tauina le taimi o le taua whaiu, o lo o tauina le taua whaiu, pa apeo na tātou iei nei. Si silfoi tātou le e soto e sulua whaatasi, o le ina ua atoa tau sanga e whanga lau mal tolu na fulu, Aisha, na atofa il taimi, fai tau kenese. Il taimi ai ai aper amo malana whanau. I te tonu ai kupito ma polonga ai. Tau sanga e whase lau, na atoa lo le taimi ale atua. Whase lau tolus fulu, tau sanga na ai, e a fia I ma taimi na le polonga ai. O lea la vaiaso, le nā walu a pōno ese tuai o au lava Iova na ile nuu ai kupito. Mai le fionga le tua e ono se lau wafe tangata malolosi tamtane. Ai le whaitau inai whine mtamaiti. Ai whai mailitus PAIA o au lava e o ai tamaiti a Iova. E tau al au tau le tua. Ai sea o le au tau le tua o lo tau ma awal pong sa, se I o ina latou sopo ia kanana whalelangi. O lo na ata fo inai tonu o le remnant, e whaatonu mai e le atua lana e kalesia. E matua whaasang tau I e sa tani. Ma mau ai tangata mui a whaapena mau e ka tesa paenea. Sa tau ana o ti e whau, a whai mai na tau ave o la tau tino, e whanau, mo le whaasfu tau sanga. O le ata o le o la, a la alu whamsinonga. O ti e ai te tono o le lotu ilona le whatu tua, ma lona mui. Na te le loa a vese lona ingoa ma le tusiola, na te leto I langona ina se musunga, po se langona o le ranga PAIA. Ai na o toi ma laifi ma leita. Ma fu angana whanau le tua, e tau whatu tua, ai fusia I le alofa, ma le whamangalo.
e tupu ai le whātotua. A whai o le au taua le tua le no e se o le so, o le remnant, o le au taua le tua. Ma fo ana e whalinga le sulima, o le Roma sulima whai mai, a tau tala le tangata, e tau tala e tusa ma le tofi o le whātotua. Wai whai utou me le tupu nei. E o so ai leisi e leisi tofi, whātono to ai leisi mai titi il whai whiau. Aisia, e le iloa o se au tau a le atua o le mālo le atua le iai. Peitai, wa tātou iai le teimi o le whaamsinonga. O lo sila fofonga i owa. E salamo e 5 maltasi. Mai o lo sila fofonga i owa. I whanau a tangata pe iai se ua poto. Ea e sa ili le atua. TAUA iai lo roto le e peru le sfultasi whaupue ono. Wai mai a le aise whātua, e le mawhai o na fia mai o ia. E ino le atua, pe a leso whātua. A whai mai lolwe, a wai te tau le aluatu i le atua, o na talitonu laso i fua le atua, e le Vaai ai o mata, e le mawhaina i lo atu le atua, e te le langonene se ngantete o le whale, ai e te iloa, lai so i fua le atua e ala i whātua. Whai maile rupua le atua, o ia foina te tauia mai, o e matua sa ili a te ia. E taui mai e le atua, lango lai sila fofonga i oval, whanau a tangata. Mo mono whai ngā tupu suluono whau pueiva, whai mai, o lo whetau whituria i fofonga i Aoga. I lumu al whanau tangata e sa ili, e whaalia o ia o le atua malosi. Ia i lata uma oe ua sao po oe ua ato o toa lata u loto i a te ia. Sa mōlo whaatali le atua, ma fia Vaai le atua, ina tangata whaatua tua, e tali tonu i le atua, e vai atu i le luma nai. Fesuia i le tangata tula i mai lea mea, whaalonga tu le mahaloa. Ona mui lea. Peitai il whanau le tua e pula toa i a Yesu. Whaafonga i tusi o Isai e whaatasi whaupasfuru. Whai mai oua e te whewhe, au te ia te oe. Oua te whetepa te pai, o a ua loa tua. Ea, au te la vea i a te oe. O te wsosoani a te oe. O te whaamalosi a te oe. O taofi a te oe lo 5 tau. O iai le amia tono. Le remde te nā. Tangata i le lofo i se mea. O lona lua o le taimi o le taua. Leo o tātou iai o a whea. E wha le lei taimi o lo TAUA le TAUA. Whalinga sulua sulfitu. Waita ta ratu le tau mai la tau o to toe o lana whanau. Tau si polo i ngā le tuam ta filma ia Yesu. O le taimi lea wa umana ta whea le fine. O oe ma u lewa e malmalama leima o iloa. Le wha maoninga o ta whea le e kalisia. Mafu ana lau tau sia sai sa moa ia i le kalisia tele. O ta whea. A o le ta whele na e tū lai mai ai e o te toe. O ia la o te toe, e whai tau mo mwalpe e teru whasu whitu. E tū lai mai i ona pō, te i ona amata al whaamsinonga, i le ainga o le atua, o ila tau tala i ai. O lai tau tala i whaamsinonga o e ola. Sau al whaamsinonga la amata i tasi walu whawha. Saua i e woti, pai mai loa umai e woti, a wa whaasolo i e wola. E amata la i le ainga o le atua. O ai le ainga o le atua. Ti si le whalinga sutas wha umamoa. Tu ina mai le a te ule ue pe sto to. O tu mai le angelu whapea mai tu la ia ina fuatia le malu o le atua. O ai le malu o le atua. Mo multi mo teo tolu whapea sulima. Ia i lola wa mea te tauai i le fale o le atua, o le kalesia lea, a le atua soifua, o lona whaavai o polona poutu,
o le upumoni. Nā fuatia le malamalu, o fuatia le ekalesia, pese ekalesia e whaavai le upumoni. Aisa, leanga a whaamasinoina o e ola, ai uma e alu lotu le sal whailonga al manwheai, e le mwhain nā mea. Nam fuatia mo mua le malma, e le tua malmalu le te lotu ai, pe te tausia le sapati o le tua, pe te taliaina tu la fono o le tua, i le lotu lai te lotu ai. Olona lua, o le fata whai taulanga, e whai eile taulanga i le tua manongi le lei. O le ata o Yesu, ma liu mo o e mau, pe e te tali tonu, o le toto o Yesu, e whaola i nai oe. O le whiau o le tauami o tonuina le whaatuatua. E te leola i so ini Aigamaua, e te leola i stu la fono, e te ola ona o le alofa tu no o le tua, mai le whata whai taulanga, no si elta mai mā moe le tua, ina i e maua le ola e whaavau. Ona whātua a whaamasino lea, o e tāpua e po o lowo langa, po o tala whea ngailo o langa, mare wa tutoe po le whiau, na wala au ai tātou e le tua. Wa tusala wa mio mal tala le lei. O e tutoe lea na sau mai le teimi na ta whea i le fine, wa ui le whamsinonga o e ola. Ona pasia lea mawai se lau whaafe. E whaafonga. Whaalinga su taswa po lo toal malu apika i toa la wha i lea. Aua te fuaina utu inatu nu ese lato te solia fo i lai PAIA ba sina e whaaka fulma le lua po le tolma le aftau sanga o leo tau tala i saa wanga. Wha malo singa o le saa. O le taimi sili lea na matau tia. Le wha atali ai le tele o tanganta as fitu ma sa fitu dotas. Te wha malo sia le asa i an matua tu lo le mo le tua. Ai kare sia e wha malo sia le asa wa umalo whamsinonga. Wa tapuni le whamsinonga mo le kare sia ai te tala mo lalangi e li whaalonga le whiau. O i la le tula i mai ai li si atal oe te toe. Whaalinga su tasi, su fitu, su wha. Lātou te tau o man tamai mā moe, e man mā lor tamai mā moe i lātou. Wā le li o li ma le tupu. O e fo i wa vala uina i lātou, whanau la le atua, e tau mua, ma Yesu tamai mā moe. Ya, si se mai laa. O le taimi leo sāwanga, o Yesu lai le langi. A oi leo tai, ma Yesu o te alu awina mai le ngā PAIA. O tangata ia ua ngā lulue whaatasi bale ngā PAIA. O e na vala uina il whiau angelo te otolu. Filifilia i le angelo lo na wha. Ma wha maoni ta ua ame o tonu. O umal whamsinonga. Tangata ia le ta ua il whalinga sulfa e le ilos pe pelo i o lato ngutu. Wa wha mamaina i lato. Il whamsinonga o e ola. E peia o le ata o Yesu Keriso. O le fesili la, o na whawhelea, a whaitaula le whalinga sultasi, e umalola teimi, o na oti lea, Sawaina le manwhi ai whioti, ai toluma le awha aso, ai toi tutu ave i le langi. Ina wawatu i langi ai lulole mawhi e tele, upa uwailo na sifuro se mawhi e tele, wa oti fo il mawhi e tangata e to fitu ngafe, o whātusa ele mālosi al mawhue. O mātita uai e na tutoe, na lato vivi i leile atua o le langi. O lona winga, o lesi vaenga o e tutoe le na filifilia, mo le se lau whaafe. A o lesi vaenga le iai, whaato ave i le langi i le teimi a fio mai a Yesu. O whea lal vaenga le te iai nei ma o iai, o leo tātou iai le vaenga le momua, leo le whamsinonga. O lai whea ngai ma le whamsinonga. O le vaenga le MULIMULI o sopo ia wa uma le whamsinonga. A le tate iai teimi nei, i le teimi al whamsinonga. Whamsinonga o e ola. TAUA lea, ona i roma tau i le tua, i le so.
O melon tolu o ame to tia e whaangaina. O te wātu o umalo teimi. Peitai o le melea sa taunu tātou tu ia ne vaiaso atoa. Pai mai la apostolo Paulo e ui na mātou sa vali tino ai le whaatino mātou au pena aia. O le mālo whale nganga, mantua le tau e Yesu. E le whaatino. Ai whaamalo sia e le tua me tutia na whale nganga. E le peti ai masal salonga, maualunga, me uma ua whasi e sia i ta upo le tua. O loto wha maualulunga. O loto masal salo. O manatu. Pai mai ngā ruena le valu whai mai o manatu. O le au o ona. O le taui. O le ami o le anga. Manatu wha maualunga. Manatu masal salo. E lotu saonga fa melisa ngata ia oifo ia ia na tupe. E alu ai lotu ai le te tonu ia o na le tua. Yo e te me tu lai mai langa o tangata, a me na le tua. Fa masino le tua, tangata ia matau ia le tua. A oe mau ia i lo ta ia i te me al fa masinonga. E feso e ono o lo walisi mai ai. O soil te umi au tau loto te tele i le lii. Male ma losi alona mana. Ma nei ai o le pese SAUNIGA le Aufaigaluega. Tau le taua. Tau e tangata i loto te tele, e leo tangata loto vai. Au tangata i te tonu il fatua tua i le tua. Po le ola, po le oti, po le ale po ngisal, po le man malama i se mea e savali. Langa o tangata il fatua tua. Fatua tua ia Yesu. E tau ia Yesu ia tangata mana mi avalea. Ono tātou teimi, whai taua e le efeso e ono. Whai mai tango atu ia le sunga titi al wha maoni. Le mea mo mua na tango le sunga titi al wha maoni. Ai tilfia e ele me taua lea e leno whai taua le mau. Whai mai iau tau ofu i of tau ato toa. E ba amata i loto tele i le li mal malosi alona mana. Ia ofu au tau i of tau ato toa. Te e atua i te Apollo. A wā tātou te le tau mo tangata e le stau o whaaltino. A o li sili mwhai pule e mali o pauliura neila o langi. A tō maanganga le anga i mea o i le langi. E tele teimi o te whawhenga i matangata matua aita mai a te. A aita mai. O te le loa ita i ai. O te alofa i ai. Ai sea. Langa o te iloa e whaalea ngangal ngā luenga, e leo tangata ita mai, a al ti Apollo, au al pong sala i ai. Ana tangi leo lo loto iloa lofa i ai. Al teimi nei al whaamsinonga, e te whilwhili ai oe, pe te tū mori tū au al pong sape le ai. Whaafonga. Whai maila, me leo tau tango ai o whtau ato toa mai le tua. Ina i au tau mawhaina te e atu pe au i la sovale. Pe a uma o nau tau whai o mea o ma tau tūtū mau ai lava. E tau tis pa ia o la sovale. Tātou uma i te me ba losi ai lo tau anga i lotu whai o sfuruhai. Whai malo fia. A lai lama mai o e sa tani o pe o se leo na tangi. I le aso ai oe. E tau la le aso vale. E ai le aso vale o mai o tātou o langa, o mato ale fe tau i ame o mai lauwa ai. O na pongi sa ile o lauwa ai. Ai fa mai la fionga le tua. Tango i o futau whanga au penga. Au penga o fatu o tua. Te tonu i le tua. E mai e tinei ai u whana. E lua i tu ai ngā talta. E il talta la i titi e tau ai malpelu. Ai el talta e umi pe se lau papa. E malululu ma lau papa. E aolo na sau au. Ona e lafi le tu al taltana. E sau au wafi ngoto i le lau papa. Ma pe ai. E fa pe na manatu leanga. Pe oni au wafi. E lele mai matai ai oe. A le ai la sau talta. O le fatu tua.
e te mua ia ma e o ti ai. A sere mai, o lau ai lau te tāl whaatuatua. O te lei loa nā mea, a o te iloa lo tua. O te iloa lana te sila fia, o ia na te tauia a o au. O la ualu ngā luenga mala o au na ia te oe le tua i le suia. E taua nā le tauina. Whaafonga le upo le apostolo Paulo. Se iau whaatasi la tau tinonga. Whaau te foi o te alu nei, o malanga le apostolo, la foi Yerusalema. Au mai tala, ele nganga PAIA. O sa wanga lo whaatani mai, o no noanga mpopua ngā. Ai whai mai la apostolo, o tino u lo loto, le ale me o tino u. Ele o tino u le tino. Whaali elo na malosi, a o le loto. Le loto ua tumu le noti momoia i le alofa i le atua. Le loto e tumu le loto momoia, e le ngata il whatuatua, a e loto maulalo man te tonu i le atua. O te le matua se tasi mea lo lava o lafo o te le nau iai. Tasi al mea, mai se i wha umala momo e male oli, po le ola, po le oti o te alu lava. A tau male whaiva o mau mai le li. O le tau le nā, tau. A le tau e whaali lo malosi. A le tau o le ola watu inatu e pule e le atua. Po le ola, po le oti e te o iai. Si sila il tasi taua. E le tusi o tupu. Fe tau iai la una le atua e lia ma apo. Mai apo o oe lea. Whaati ngā Israel wa tolu tau sanga i leise ua. A whai mai tali e lei mas fefe. E le oawa oe mala inga lo te maa. Aisea, o tau tu ua polo inga i Jehova. Ma o tau mulimuli atu ia pa ala. Tau fia tanga kerisiano lo alanga Yesu. A o tu ua polo inga i Jehova. Mulimuli atu e tāpua i le la o pa ala. Sunday. O le nei na whea ui whapotpoto i le mongo o karamelu. O le teimi, o le suenga, pa ala le tua lama a seira le tua le masina. Valu se lau limas fulu perfeta. Ai na o neia e lia e to tasi. A fonga lai le wheau na mai e lia. Pe tau te whale e tonu e Israelu i manatu lua se ia whea. E kale sia kerisiano, ka atia la se i tulou. Au tau tala i le kalesia sa motu do tasi, o e ua te toe. E te whale tonu e manatu e lua se i a whea. Pai mai le upo le whionga le tu o te loto i e vevela pe e te malili, au e te whale o lua, au e te alu le tu a whaafa. E langa e te oti ai. A whai o Jehova, la fwoi mea umai mulimuli ai. A whai o pā ala, o le ata o le atua al tangata ia pule ia. Mulimuli ai mai o ti ai. O le whiau mulimuli nā le taua nā le tau man tātou i le so. E leo se taua i whafo. A le taua i tutonu. Ina ia whaalaina o e o tutoe i le ola e whaavau. Alo e ta stala te whaitau i eipa e alu le whale. Tama i tō tolu. Sa taraka me sako mapteniko, wa umana su e le atua i me ai. E le inu le waina al tupu. E le ai me ai ino sia. O manu maa lo lena, wha manui ai le atua i a tānielu e lua. A wo mai tānielu e tolu, po tu neina o la tau o le se tānielu o iai. A wa latu tu la fono al tupu. Tu la fono a tau whalonga le leo whaili. A sanitary al sume pano a tau malau pese unga ese whapa u maifo te pua. Te pua leo whai. Mana o Nepkanesa e ta watu i lalangi. E lea ese lona malo ai tu mau e whaavau. Wa ifo umatangata i lalo. Na wa saule leo pu. Ai tu sa sao a me sako. Tu sa sao a pteniko. Tu sao sa taraka. A ami lo watu lo matama ia. Hafa mai tupu. Tau te lei loa ea.
Se mea whaingo fia ia au tau, ona tau leo stai le upo al tupu. Ai whai mai whaafonga le tali. E lea ngana mātou tali ati a te oe nei mea. A whai o lea, o ma whai alo mātou atua, mātou te au ona i ona la vea i mai a te i mātou. Ai lo ngā umo e mu e le afi. That is faith. O le te tonu e ma whai e le atua. Nā te lawe ina mai lawa i mātou ai lau pule le tupu. Alwhau po suralu. Ae pe i ta, a le o lea. E le pule mātou pule a le atua. A whina ngalo le atua e lea i mateoti. So be it. A pe i ta e le o lea i e sila fie o le tupu e. Mātou te le au auna i o tua. O le tupua aulo wa e Faaiuina. Le tali nā tangata o le atua. E le whaali son mahalosi. Au lona Faaitua malon te tonu i le atua. E o i le oti. O la vaia mau ona le tātou teimi. E kalisias fitsa mo tuto tasi. O te fisili ati a oe. O fea o e tu ai le so. O e tu pe o polo le ola o te le popole i ai. Po sataraka me sakama apteniko. Whape atu e pule le atu e ma whai e ia me uma. Ai a whai e le ai. O te le ifo i le. Ia te oe le tupu. Mau tupua. O i lata umo e whanau mai le atua. E manu malo. Po le ale whawhitauli o e nofo ma oe. O le ale ti ngao e nofo ma oe. E te manu malo. Tasi ala uala. O lo whatuatua. Whatuatua ia Yesu. Ioannes furono tauto. Wa o manu malo i la langi. O tau te pewhiwhi se me tasi. Wa o manu malo. O lo manu malo e manu malo e fo i o tau. Haftai a Yesu. Haftai le avanoa. E kalesias fitsa motu o tasi. Toi titi a o ma. Toi titi a o ma taimi. A le taimi nei. Wa o mai e Yesu fa onga. Filipi e lua fa upo lima o le fito. Wa mai a ua fa mau lalo e ia o ia ia te ia. Wa vea ma polonga. O toi fa mau lalo o ia. O maliu o le maliu le il sātau. Ale hata naha. Wha mau lalo o na wha ea le tua. Wha mau longa e te o tiai ma o tiai. A o upenga ia wha le nganga. A upenga ia lo tau el taua. SISDAC, feo e tu tau i le so. O e tau whatu tua. Po e tau lo malosi. Po e whasang tau i le tua. A lo sau whamsinonga. So si teimi au o mai ate oe. A lau te talo i le tua. A lofa le tua. To e whafangu mai whatu tua na e sau i le lotu. Tau mo le tua. A maua le avanoa. Lata. O le viinga, o le whanitanga, o le whamanu, ia tu mau atu i le tua e whaavau lava. O Faaiuina le vaiaso talo o le ngaluenga awao, e ala le whiau na mana vaina le taitai awao ala i moana pasta wili papu, ma le mātou talo, i ngalue le ngango le tua i ai o loto ma wha moi moi, e ala le AUTU o le nei vaiaso, le taua MULIMULI e sa tani mai o toi te remnant, o le whatu tua e tauina ai, o le alofa e fusia ai, o le wha moe wa na o Yesu e wha o le nai. Talo ia tā pena, ma SAUNIGA le au tau. A wale tau alo tau wina nei, a meise le wha moe lo no wha tali ai le whanau le tua. Vele lo le vai e whai mafafonga ringa luenga au. E mamoli atu ai le nganga le whaftai tele lava. I le taitai au ala i moana pasta wili papu. Mo le fe au i le nei a fiafi. Ma le mātou talo, ia iai le anga le le tua. Le soi fua tului,
e soifua maloloina peri tutino ia sili lava le ola faapaiaina auā le taʻitaʻina o le galuega aoao faamanuia foʻi le tinā le galuega tiana Durban papu faapea foʻi le Nofosa'o ua faaiuina lenei sauniga i le manuia o le a tatou tulaʻi faatasi ma lagiina le viiga i le pese fou faselauono 14 o keriso le taʻiʻau malosi. La tātou tatalo. Lo mātou ta mahe o le langi. Faapei o le apostolo Paulo. Wa tino uo mātou loto. E tau mo oe. O le ola o le te popole iahi. Ai e wha uma le mea e vala uina i mātou. Se o e nā aso tele matala i le langi. Ai whaalongoina lo si ufonga o whetalai, le au na lele ia mal whamaoni, ulu whaleia el manuia o lo wali. Lo mātou tamae, a lo whapai atu i lau au Aufaigaluega, o lo tutu i Matagaluega taitasi. O una whaiwheau, i lātou a onga, wasenga o toe ina, o e olo taitai leitu ma leitu. E mātou ta mātutua, o e mālo, ai le ngata i lea o i lātou o e olo o mātutua, o le te mwhaise mea nā te talo i ate o e, alofa whaamanuia ia i lātou, whaamanuia i nei a inga taitasi, ai meise i lātou olo os whaia el fili, ma whaatumui nei leita i na ia whano ai. Mātou si atu i lātou umai ate oe. A vele nei vaiaso se vaiaso whaotanga. Whaatumu i nai mātou i le whātou tua e tau ai. Ai le ngata i lea o le alofa i ate oe fusia ai. O le whaamoe moe mausali. E ala i ate oe Yesu. E na o oe to tasi mātou te ola ai. Ia vi ia lo suafa Yesu. Ia vi ia oe whaavavau e whaavavau lana.